Tere kõigile! Tere tulemast EKI Lexi kirjete koostamise töötuppa! Mina olen Kairi Jansson. Ilmselt oleme juba mõnel selle aasta üritusel või lausa varasematel üritustel vähemalt veebiteel kohtunud. Koordineerin siis seda nii-öelda terminoloogiaprogrammi, neid terminitöö konkursse, mille tõttu või tänu millele te täna siin kõik olete. Ja EKI-st on siin täna ka Mari Vaus. Tahad ka paar sõna öelda? Ja tere, mina olen Mari Vaus, vanemterminoloog Eesti Keele Instituudist. Ja tõesti, kuna meil on nüüd sel taotlusperioodil juba olnud kaks terminitöö teooriakoolitust ka, et siis ma usun, et paljud on kindlasti minuga juba ka kohtunud. Ja sel kevadel meil nüüd rohkem terminitööüritusi plaanis ei ole, aga sügisel hakkame kindlasti kohtuma veel terminikomisjonidele mõeldud konsultatsioonitundides. Ja täna võtame Just. ette siis sellise praktilise terminitöö, kirjete koostamise ja Kairi jätkab. Aitäh. Ja täna on meil selline küllalt pikk töötuba plaanis, aga üritame sinna sisse põimida ka paar pausi, et võiksime vaadata siis natuke esialgu sõnaveebi, mis on see koht, kus kõik teie terminid ja raske töö saab avalikuks. Seda küll infopäeval juba vaatasime, aga seekord vaatame seda siis natuke lähemalt. Ja seejärel lähemegi EKI Lexi, kus natukene vaatame esialgu niisama ringi ja tutvume kõiksugu võimalustega. Ja seejärel koostame siis ka ise allika ja mõiste kirjad. Ja lõpus on ka selline võib-olla natuke lõbusam osa, et vaatame, mis siis meelde jäi, aga mitte sellise tunnikontrolli formaadis, vaid ikkagi lihtsalt, et kinnistada natuke teadmisi. Ja muidugi tahan teid kõiki tänada, et te olete täna juba kella 9 siin kõik valmis EKI Lexiga tutvumise ette võtma. Aga jagangi siis nüüd enda ekraani. Ja ütlen ka seda, et kõike, mida mina täna teen, võiksite ka teie üritada kaasa teha. Te võite muidugi ka vaadata vähemalt mõningaid osasid, mis võib-olla ei ole nii praktilised, aga lihtsalt, et siis te saate kõik sellega ise läbi teha ja saate kohe ka öelda, kui midagi ei segaseks või kuskil tekis viperusi. Nii, ja püüan nüüd siis oma ekraani jagada. Loodan, et nüüd näete sõnaveebi. Kui soovite ka sõnaveebis koos minuga ringi vaadata, siis võite minna aadressile sonaveeb.ee, peaks töötama ka sõnaveeb.ee õtehega. Ja nagu juba mainitud, siis see on tõesti see koht, kus kõik teie terminid saavad avalikuks. Et meil on kaks sellist platformi. Üks on nii öelda see köögipool, mis on EKI Lex, ja teine on see avalik kasutajakeskkond, mis on siis sõnaveeb. Ja sõnaveebis on koos siis oskussõnastikud, ehk siis teie koostatavad terminibaasid ja EKI ühendsõnastik, mis on siis selline üldkeelesõnastik, mida koostavad EKI leksikograafid. Ja samuti siis seal on ka muud sellist keeleinfot, nagu näiteks käändevormid ja nii edasi. Et natukene demonstreerida siis seda, kuidas see üldkeel ja oskuskeel siin koos on, siis teengi kohe ühe otsingu ja see otsisõna on valgustaja. Teen ka natukene suuremaks enda kuva, et äkki siis on parem lugeda. Kui ma nüüd selle otsisõna siia sisestasin, siis ma näen, et esimesena tulebki mul välja tulemus EKI ühendsõnastikust, mis nagu mainitud on siis see üldkeelt kirjeldav sõnastik. Kui ma kerin aga alla poole selle teise halli ribani, siis tulevad tulemused ka oskussõnastikest.
Nüüd võib olla, et teil on vaade selline, et need oskussõnastikud on ära peidetud, siis lihtsalt klõpsake selle sõna oskussõnastikud peale ja need tulemused avanevad teil siin all. Kui nüüd vaadata ja võrrelda natukene Eiki ühendsõnastiku ja siis teatriterminite baasi, mis on see oskussõnastike esindaja siin tulemusi, siis esialgu võib-olla võiksime vaatluse alla võtta definitsiooni, et kui Eiki ühendsõnastikus on see esimene definitsioon valgustuse ja valgustusefektide tegija, näiteks teatris või filmi võtetel, siis teatriterminite baasis, kui ma kerin siia alla poole, näen, et see definitsioon on tehniline töötaja, kes tegeleb valguskujunduse ülesehitamise ja tehnilise teenindamisega, eelsalvestab ja töötleb valgusrežiid. Ehk siis juba tuleb välja see, et see teatriterminite baasi definitsioon on natukene täpsem ja põhjalikum ja võib-olla see näide võtabki kokku selle põhilise erinevuse siis üldkeele ja oskuskeele sõnastike juures, et oskuskeeles üritame väljenduda täpsemalt ja mitte ülemäära lihtsustada, et üldkeeles sageli sellist täpsusastet ei ole vaja, et selleks, et oma eesmärki suheldes või kirjutades täita, piisab ka sellisest üldisemast kirjeldusest. Ja kui nüüd tullagi selle teatriterminite baasi kirja juurde ja vaadata seda natuke lähemalt, siis saame ka aimu, milline üks oskussõnastiku või siis termini baasi kirje võiks välja näha. Et eestikeelset definitsiooni me juba vaatasime. Sellele järgneb ingliskeelne definitsioon. Need on siis märgitud keelekoodidega. Üks on ET, mis märgib Eestit, ja teine EN, mis märgib siis inglise keelt. Ja siis näen sinisega ka termineid. Eesti termin valgustaja, allpool inglise termin siis master electrician. Et ja nende mõlema termini juures on ka selline sektsioon nagu näited. Need näited on siis kontekst, laused või lõigud. Ehk siis kasutusnäited sellest, kuidas seda terminit, mille juures need laused on, on kasutatud kuskil allikates, siis kas mõnes lauses või pikemas lõigus. Et näiteks, kui me vaatame seda valgustaja esimest kasutusnäidet, siis näeme, et siin on kirjeldatud, kellega see valgustaja teeb koostööd ja mis on veel tema sellised täpsemad ülesanded ja sõna valgustaja on ka siin ilusti olemas, sellepärast, et see sõna, mille konteksti me näitame, peaks kindlasti ka selles kontekstis esinema. Ja võib-olla ka nii palju, et sellel eestikeelsel terminil valgustaja on all selline punktiirjoon. See punktiirjoon näitab siis seda, et kus asub selles kirjas see märksõna, see termin, mille ma trükkisin siia otsi väljale. Et natukene võib-olla mu pilku juhtida sinna kohta, kus paikneb just see sõna. Oleks ma otsinud seda ingliskeelset sõna näiteks, siis oleks see punktiirjoon siin all. Ja nagu mainitud, siis ka inglise terminil on kasutusnäide. Seda siin ette lugema ei hakka. Kui nüüd tullad veel tagasi siia ülespoole, siis näeme ka, et kõige üleval on üks kuupäev. See kuupäev, kui sinna ka hiirega peale minna, siis saab sellise vihje, et mida see kuupäev näitab. See on siis kirje viimase muutmise kuupäev. Et teine kord sellest võib abi olla, et näiteks kui siin oleks, ma ei tea, 2004 või midagi sellist, et siis võib-olla teaks, et natukene suhtuda sellesse kirjasse kriitilisemalt, et seda pole ammu üle vaadatud või siis, et vahepeal võib olla midagi muutunud. Aga praegu tundub, et on võrdlemisi värske kirja eelmisest aastast. Kuupäev all on selline ingliskeelne fraas Theatre and Performing Arts,
see on siis selline valdkonna tunnus, et valdkonna tunnuseid soovitame kindlasti kõigisse kirjetesse lisada. Hiljem ka saame vaadata, kuidas seda täpselt teha. Ja elevant toas on kindlasti see, et see on ingliskeelne, aga selle põhjus on siis see, et kasutame ühte väga suurt ja mahukat ja juba palju kasutatud klassifikaatorit, ehk siis sellist nagu loendit valdkonna nimetustest ja see on ingliskeelne. Oleme alustanud selle tõlkimist, aga kuna seal on tõesti tuhandeid ja tuhandeid valdkonna nimetusi, siis võib olla, et suur osa neist on endiselt inglise keeles. Iga infokillu järel on näha siin selliseid klõpsatavaid väikseid halle tekste, et näiteks definitsiooni järel on kirjas teaterm ja kui ma nüüd siia peale klõpsan, siis ma näen, et tegu on teatriterminite töörühmaga ja see on siis allika viide. Et terminoloogias on kombeks iga infokillu järele see allika viide lisada. See on umbes nii nagu teadustöös, et kui olen näiteks kuskilt mujalt võtnud mingi infokillu, siis ikkagi ka viitan, et kust see mõte pärineb või tsitaat, et kust ta pärit on. Ja kui ise näiteks mõeldakse ja kujundatakse välja definitsioon, siis saab viidata töörühmale endale, nagu siin ka on tehtud. Ja ehk siis selles kirjes on meil selline kõige ülemine blokk, kus on kuupäev, valdkond ja definitsioonid. Siin on siis eesti ja englisekeelne definitsioon. On ka selliseid terminibaase, kus töötatakse näiteks kuues keeles, et on ühes kirjas kuni kuues keeles infot. Ja seejärel tulevad sellised keeleblokid, ehk siis eesti keeleblokk ja englisekeeleblokk praegu siin. Ja võib-olla näitan ka nüüd natukene sõnaveebi selliseid otsingu võimalusi, et praegu trükkisingi valgustaja sellise märksõnas ja otsi väljale, aga tegelikult saab ka kasutada siin metamärkide otsingut. See tähendab siis, et otsida näiteks tärni või küsimärki kasutades. Et näiteks võime proovida, millised tulemused ta annab siis, kui võtame mõned tähed siit vahelt ära. Näiteks alates S-ist ja A jätame siia lõppu ja trükime siia vahele tärni, ehk siis see otsi sõna võiks olla valgus tärn A. Vajutan otsi. Ja nüüd näen, et ta leidis 34 tulemust ja ei ole ainult valgustaja, vaid siin on ka näiteks valguse aasta, valguse juga, valguse kuma, valguse laine teooria. Et põhimõtteliselt, millise ülesande ma andsin siis süsteemile, on see, et ta otsiks mulle kõik sellised märksõnad, mis algavad siis tähekombinatsiooniga valgus. Seejärel on tärn, ehk siis ükskõik kui palju tähemärke. Et seal võib olla tühikuid, seal võib olla 10 tähte vahel, aga see märksõna võiks lõppeda siis A tähega. Ja sellepärast mul ongi siin näiteks nii valgustara kui ka siis valgustuseks kasutatav kogu energia, mis algavad tähekombinatsiooniga valgus ja lõppevad A tähega. Küsimärgi otsing tähendab siis seda, et küsimärk nii-öelda asendab otsingus ainult ühte tähemärki. Võime otsida näiteks E küsimärk A. Ja näemegi, et tulevad ainult kolmetähelised vastused, enamik neist on sellised lühendid. Ehk siis küsimärk tähendab, et ma soovin, et siit vahelt oleks puudu ainult üks täht, ükskõik siis milline see oleks. Et kui ma paneksin siia tärni, siis ta annaks mulle kõik sellised tulemused, mis algavad E-tähega ja lõppevad A-tähega ja põhimõtteliselt vahelt ei ole, mis tähed siis seal vahel kõik on. Ja siis siia tulemustele saab muidugi ka klõpsata ja see viib tagasi
sinna juba tuttavasse vaatesse, ehk siis näitab seda terminit või märksõna sõnaveebis. Aga lähen nüüd korra sinna valgustaja juurde tagasi. Et näidata teile seda, et kui kerida nüüd siia oskussõnastike juurde, mida siis veel kord märgib see hall riba, siis terminibaasi nimetus on ka klõpsatav. Ja kui sinna peale klõpsata, siis avaneb selline leht, mida meie nimetame maandumisleheks, mis tegelikult on siis selline ainult selle terminibaasi tulemuste filter või tulemuste otsing. Et siit me võime siis jälle näiteks otsida seda valgustajat. Ja siis näeme, et enam ta seda ühendsõnastiku tulemust mulle ei näita, sellepärast, et mul on peal see teatriterminite baasi filter. Ja ka ülevalt näen, et sõnakogudest on valitud teatriterminite baas. Aga miks see võibolla on oluline, on see, et praegu sõnaveebis üldiselt seal üldises vaates ei ole sellist sirvimisvõimalust, et see on nüüd üks koht, kus saab vaadata ka tähtede järgi, et millised terminid siin terminibaasis on. Et eesti ja inglise terminid tulevad siis segamini. Nii et seda võite siis ise avastada. Paraku tõesti peab praegu sellise leheni jõudmiseks teadma sellist nippi, et peab otsima midagi, mis asub selles terminibaasis ja siis klõpsama terminibaasi nimele. Või siis teadma seda nii-öelda aadressi, mis on sonaweb.ee.ts ja siis selle terminibaasi kood. Nii, aga lähen tagasi siia alguse vaatesse. Ja mõtlen, kas tahtsin teile midagi veel näidata. Ja teen siit nüüd otsingu piht. Kui otsida märksõna piht, siis näeme, et meil tekisid siia üles sellised vahelehed. Ja need tekivad nüüd juhul, kui on sama sõna kuju, et me näeme kõigil neil vahelehtedel see märksõna on piht, aga tähendus seal taga on täiesti erinev, et me nimetame neid siis homonüümideks, et eri homonüümid on erinevatel vahelehtedel või sakkidel. Kui vaadata natuke lähemalt, mida see siis tähendab, siis esimesel vahelehel, mis mul siin automaatselt avanes, on siis vöökoht ja sealt pisut ülespoole. Või siis riietuseseme vööosa või selja ülemine õlgade vaheline ja lähedane osa. Oskussõnastikes siis eesjala kõige ülemine osa, mille luuliseks aluseks on abaluu. Ehk siis seotud sellise anatoomiaga ja selle pihaga, mis meil kõigil ka siin kere keskel on. Kui ma nüüd klõpsan sellele järgmisele sakile, siis ma näen, et piht on ristiusu kirikus pattude ülestunnistamine ja kahetsemine vaimuliku ees. Ehk siis see tähendusväli on hoopis teistsugune. Ja kui ma klõpsan näiteks kolmandale, siis näen, et see on hoopis raudklamber põleva peeru hoidmiseks. Ehk siis jälle midagi täiesti teistsugust. Nii et need vahelehed siis näitavad siin neid täiesti erinevaid tähendusi, mis samasuguse sõna kuju taga võivad peituda. Tahaksin teile ka näidata seda, kus ilmub info siin sõnaveebis kõigi nende terminibaaside kaasa arvatud siis teie terminibaaside kohta. Selleks peaks minema paremast nurgast menüüsse. Klõpsama portaalist ja vasakult poolt nüüd, kus on portaalist sõnakogud ja kasutus- ja privaatsustingimused, klõpsama sõnakogud. Nüüd juba tegelikult siin vasakul pool on hästi palju linke, tegelikult kõik need ongi siis kõik need oskussõnastikud, mis sõnaveebis on, aga kui nüüd siit paremalt poolt alla kerida, siis näeme järjest neid loeteluna. Siin on siis terminibaasi nimi, kirjeldus ja kontakt. Et kui teie ei ole veel sõnaveebi enda terminibaasi loonud, siis samamoodi
võiks olla teil selline lühike kirjeldus, et mida teie terminibaasist leida võib ja kindlasti ka siis kontaktaadress. Et see on selline avalik kontakt, mis sõnaveebis on näha. Kui kellelgi on mõni näiteks termini küsimus teie valdkonna kohta, et siis ta kohe saab teie poole pöörduda. Ja vasakult poolt siis jah, kui otsite üles selle terminibaasi nimetuse, siis saate ka selle peale klõpsata ja selle üles leida. Näiteks meteoroloogia ja klimatoloogia. Siis nüüd ta hüppas siin lehel siia kohta. Ja tõesti neid oskussõnastike või terminibaas on meil juba üle 120, nii et tasub olla ka enda terminibaasiga siin sõnaveebis, kui siin on selline ühisotsing. Ja nüüd vist ongi minu poolt sõnaveebist kõik, et võiksime liikuda sinna töökeskkonda, mis on Ekilex. Minul on see juba siin kõrval lahti, kui teil ei ole, siis võiksite minna aadressile ekilex.ee. Vaatan, võibolla saan selle panna ka siia vestlusesse. Ja uurin, et kas siin on ka keegi selline, kes ei ole jõudnud teha Ekileksi kasutajakontot, et võiksite märku anda. Tore, tundub, et kõigil on ilusti olemas, et siis saate täna selle praktilise osa ka ise kaasa teha. Nüüd selleks, et Ekileksi sisse logida, peame vajutama sinist nuppu logi sisse. Minul on need andmed siin juba olemas. Teie ilmselt peate ka siis enda meiliaadressi ja parooli sinna sisestama. Ja kui Ekileksi on sisse logitud, siis avaneb esimese asjana töölaud. Töölaud näeb Ekileksis välja selline. Siin on üsna palju valikuid, aga meie jaoks on olulised siit kolm. Kõige olulisem on muidugi valik terminoloogid. See viib meid siis sinna terminibaasi koostamise ja terminibaasist otsimise vaatesse. Et seal, ma arvan, kui teiega terminibaasi koostate, siis te ilmselt veedate kõige rohkem aega. Järgmisena on meie jaoks oluline allikate otsing. Allikate otsing on siis see koht, kus me saame koostada neid allikakirjeid, millele mõistekirjates viidata, et nagu ka enne vaatasime, siis seal teatriterminite baasis näiteks oli viidatud teatriterminite töörühmale ja et koostada siis selle töörühma kohta kirje, siis seda peaks tegema siin allikate otsingus. Ja kolmandaks on oluline sõnakogude haldus, see asub siis kustutatud andmete ja FEET-term liidestuse vahel. Sõnakogude haldus on see koht, kus te saate enda terminibaasi luua ja kui see on juba loodud, siis seal igasugu sätteid kaasa arvatud siis seda sama kirjeldust, mida me just sõnaveebis vaatasime, seda siis muuta. Ja võibolla üks oluline asi, kui veel täitsa siit alla kerida, on selline rippmenüü, vali roll, et siit alati enne kui hakkate infot lisama, siis võiksite valida õige rolli. Kõigil teist peaks juba praegu olema olemas kindlasti katsebaasi muutja roll. Et ka mina valin tänaseks selle katsebaasi muutja rolli. Selleks ma klõpsan siis siia menüü peale. Otsin üles varianti katsebaas sulgudes muutja. Nüüd, kui te hakkate enda terminibaasi koostama ja kui teil juba on see terminibaas loodud, siis teil on seal valikus ka
teie terminibaasi nimi ja siis kas omanik või muutja. Näiteks minul on siin ka, kuigi ma ei ole loonud neid terminibaasi, siis erinevate asjaolude tõttu on mul siin näiteks kosmosetehnoloogia terminibaasi muutja roll. Et kui ma nüüd tahan hakata lisama termineid kosmosetehnoloogia terminibaasi, siis ma kindlasti peaksin veenduma, et mul on siit valitud ka see kosmosetehnoloogia terminibaasi muutja roll, sellepärast, et muidu kõik need kirjed ja terminid, mida ma lisan, lähevad hoopis katsebaasi, mis on selline katsetamiseks mõeldud terminibaas, mille kirjed ei lähe mitte kunagi avalikuks. Päri, ma Aga täna... katkestan sind korra, et meil on kaks küsimust ka vestluses, et võib-olla jah. Vaataks korra neid, et ma tean, et sa ise vist ei näe neid praegu, kui sa ma ei näe neid, jagad aga ekraani. Ma võtan need lahti ja siis ma näen. Ja vaatame. Nii, varem, esimene küsimus on, et varem on töötatud terminikomisjonis ja nüüd projektis uue nimega komisjon. Kas siis peaks olema uue kasutaja? Uut kasutajat ei ole vaja luua, et saab anda lihtsalt neid erinevaid rolle. Et nagu näha, minul on siin ka neid rolle mitmeid, aga kasutaja on ikka üks ja sama. Et olen siis ma katsebaasi muutja või kõigi terminibaaside muutja või näiteks muudan EKI terminibaasi Ester, et minu kasutajakonto on ikka sama, lihtsalt on vaja siis lisada uus roll või kui loote uue terminibaasi, siis juba see roll nii-öelda tuleb automaatselt, et ei oletegi see terminibaasi omanik. Ja teine küsimus on, et ei näe teie baasi pilti, kas teised näevad. Et praegu olen jaganud ekileksi ja peaks olema lahti siis töölauavaade. Kuidas teistel see pilt on? Et ma ise näen, et ma jagan seda lehte. Ja mina ise näen ka ilusasti, sellepärast ma ei oska ka rohkem kommenteerida. Et... On küll näha. Okei. Okay. Helle Koita ütleb vist, et ta ei näe, et äkki saab täpsustada, mis siis on, mis, kuidas see, mida ta näete, aga vist on see küsimus. Ma vist leidsin selle koha, kus ma nüüd näen ja et ma vist ei oskan seda kõiget kohta klõpsutada, aga ma vist nüüd näen küll, aitäh. Suure parema siis. No tore. Ja aitäh Mari, et... Kui tuleb veel küsimusi ja ma ei näe, et siis võid öelda mulle või võite aga muidugi ka öelda ise häälega, et täna on tõesti selline praktiline töötuba, et kui satute kuskil hätta või vaade on teistsugune, siis võite kohe öelda, et ei pea ootama mingit sellist pausi, et siis saame kohe ette võtta ja üritada lahendada seda olukorda. Olgu, aga jäin praegu siia rolli juurde. Et täna võiksime kõik olla siis katsebaasi muutja rollis, sellepärast, et täna ongi meil selline katsetamise päev. Ja palun öelge keegi, kui teil ei ole siin valikus sellist katsebaasi muutja rolli, et see peaks teile tulema automaatselt, kui te ekileksi kasutajakonto loote, aga mõnikord see võib lihtsalt natukene vist aega võtta, et kui te äsja lõite selle konto, siis võib olla, et teil veel ei ole seda õigust, et siis ma saan kohe selle... teile anda. Nii, praegu tundub, et ei ole kedagi, kes ütleks, et ta seda rolli ei ole. Igatahes selle võiksime valida. Ja siis alati näete seda, mis rollis te olete ka paremalt ülevalt nurgast enda nime juurest. Et mina näengi, et siin on minu nimi ja siis on katsebaas muutja. Et kui kahtlete, siis see on üks kõik, mis... lehelda siin ekileksis olete, siis see on siin paremal nurgas alati olemas. Aga nagu ütlesin, siis kõige olulisemad menüüpunktid on meil siin terminoloogid, allikate otsing ja sõnakogude haldus. Ja võiksimegi minna esimesena siia sõnakogude haldusesse, et vaadata, kuidas see terminibaasi loomine ja muutmine üldse välja näeb või siis selle nii-öelda selle kesta loomine, kuhu saab hakata termineid lisama. Ehk siis klõpsame siia sõnakogude halduse peale. Ja siis avaneb selline vaade
tabelivaade, loetelu kõigist nendest sõnakogudest, mis siin EKI-leksis on. Ja igaks juhuks ka täpsustan seda, et olen siin rääkinud juba sõnakogust ja oskussõnastikust ja terminibaasist, et teie kui terminibaasi koostajate vaatenurgast, need on kõik sünonüümid, et lihtsalt sõnaveebis kuvatakse terminibaase kui oskussõnastikke, aga need on ikka need samad terminibaasid, mida EKI-leksis koostatakse. Ja sõnakogud on selline natuke laiem nimetus, kuna EKI ühendsõnastik, mis oli siis see üldkeele sõnastik, et kuna see ei ole terminibaasega oskussõnastik, siis me ei saa selle kohta just kui öelda oskussõnastik või terminibaas, aga samas seda koostatakse ka siin samas EKI-leksis. Nii et siis selline laiem nimetus sõnadest koosnevatele sellistele andmestikele on siin EKI-leksis sõnakogud. Aga kui me räägime sõnakogust, siis te võite ikkagi mõista, et me räägime ka teie terminibaasist. Igatahes, siin on nüüd loetelu nendest kõigist terminibaasidest, mis EKI-leksis ja sõnaveebis on. Kui te olete loonud või loote enda terminibaasi, siis selle kõrval on teil ka siin selline sinine ja kollane nupp. Sinine nupp EKI-leksis alati on muutmisnupp ja kollane nupp on alati kustutamisnupp. Et soovitan siis, kui tahate muutama terminibaasi hoolikalt veenduda, et klõpsate just sellele sinisele nupule. Ja kui te ei ole nüüd veel terminibaasi loonud, siis võime kerida siia üles poole. Ja korra võib-olla simuleerin seda, kuidas see terminibaasi loomine käib. Et uue terminibaasi loomiseks on paremal üleval nurgas nupp lisa uus. Lõpsen sinna peale. Ja siis avaneb mul selline vorm, mida ma peaksin hakkama täitma. Esiteks pean sisestama sõnakogu koodi. Sõnakogu kood on siis selline kolme täheline lühend. Näiteks oletame, et ma hakkan looma nüüdismeedia terminibaasi, siis ma võin panna sinna NMT või midagi sellist. Seejärel tuleb nimi. See võiks olla siis näiteks nüüdismeedia terminibaas. Et võib siis koosneda teie nii-öelda valdkonnast ja siis järel võiks olla terminibaas. Tüübiks sobib meile terminibaas, mis juba ongi valitud. Ja seejärel tuleb see kirjelduse ja kontaktide osa, mida me juba sõnaveebis ka vaatasime, et korra võib-olla näitan veel. Et see on nüüd see sama tekst, mis muutub nähtavaks siin sõnakogude loetelus sõnaveebis. Ehk siis võiksite kirjeldada, et mis teie terminibaasist leitav on, võib-olla ka kes seda terminibaasi koostab. Muidugi peate veenduma, et kui hakkate nimeliselt loetlema, et siis kõik on nõus, et nende nimed lähevad siia külge automaatselt ja avalikult. Ja lõpus võiks siis olla kontakt, koolon ja siis nimi ja meiliaadress, et see on siis see avalik kontakt aadress. Seejärel tuleb selline väli nagu lisainfo ja kontaktid sõnaveebis mitte avalik. Seda nüüd võib täita, aga ei pea, et see on siis selline info, mis on ainult EKI-leksis nähtav, aga enamasti see on täpselt see sama, mis on ka sõnaveebis nähtav, et paljudel seda ei ole täidetud. Olulisem on see, et kindlasti oleks täidetud see sõnaveebis nähtav kirjelduse ja kontaktide väli. Järgmisena on selline valik nagu sõnakogu pilt või logo. Mina ise ei tea, et oleks ühelegi sõnakogule veel pilti ja logo lisatud ja ise ka ei ole kunagi seda lisanud. Nii et kui teil on mingi pilt või logo, mida tahate lisada, siis võite võtta ühendust, siis ma uurin, kuidas seda täpselt saab teha. Ilmselt siia peab sisestama siis selle aadressi. Aga see ei ole kindlasti kohustuslik, et seni tõesti ei tea, et ühelgi terminibaasil seda oleks lisatud, aga just kui võimalus on.
Ja seejärel tuleb kolm väga olulist rippmenüüd, valdkonna klassifikaatori päritolu, valdkonnad ja keeled. Et nagu juba enne sõnaveebist vaatasime, siis mõistekirjate juurde on tavaks lisada valdkonnad. Nüüd enne, kui neid valdkondi saab mõistekirjasse lisama hakata, peame valima selle klassifikaatori, ehk siis selle valdkonna nimetuste loendi, kuna neid on ka erinevaid, aga siit meie tungiv soovitus on valida siis see Lenok. Et nagu näeme, siin on neid hästi palju, aga võime otsida üles variandi Lenok. See kirjutatakse siis LENOCH. Ja nüüd saan teha valikut ka järgmisest rippmenüüst, kus on valdkonnad. Ja kui ma siia peale klõpsan, siis ma näen kõiki neid valdkondi, mis on Lenoki klassifikaatoris olemas. Ja kui näha, paljud neist on ingliskeelsed, aga on juba ka neid, mis on eesti keelde tõlgitud. Näiteks siit tuleb välja kohe põllumajandus, toiduaine, tööstus, loomakasvatus, metsandus, kalandus. Ja siit saab ka otsida neid valdkondi. Näiteks kui ma otsin õigus, siis ma näen, et mul tuleb välja näiteks ehitusõiguslikud aspektid, bioloogia, biotehnoloogia õiguslikud aspektid, keemia õiguslikud aspektid, õigus üleüldiselt ja näiteks ka kiriku õigus. Aga jah, et peab otsima ilmselt ka inglise keeles, kui tahta neid sobivaid valdkonna nimetusi leida. Nüüd mida siin sõnakogude halduses valida? Kõige lihtsam on vist soovitada valida kõik valdkonnad. Et seda saab teha halli nupu alt, kui ma olen siia valdkondade rippmenüüle vajutanud, siis otsikasti all on vali kõik. Siis ta teeb linnukese kõigi nende valdkondade ette ja siis saan klõpsata kuhugi mujale eemal ära. Et mida nüüd see valik siin üldse teeb? Et põhimõtteliselt ma valin siit seda, milliseid valdkondi ta näitab mulle mõistekirjas siis, kui ma hakkan valdkonda mõistekirjasse lisama. Et kui ma näiteks tean kindlalt, et ma kasutan ainult viite valdkonna tunnust, siis ma võin siit valida näiteks ainult, valin siit korra eemalda valikud. Näiteks tean, et mul on õigus, siis ma võin siit märkida ainult õiguse ja otsin igaks juhuks ka inglise keeles, näiteks law. Ja siit võin valida need, mis kuidagi lähevad minu terminibaasi valdkondadega kokku. Et kui ma valin neid ainult siit, ütleme, 6 tükki, nagu praegu valisin, siis kui ma mõistekirjat lisan, ta annab mulle võimaluse valida ainult nende 6 valdkonna vahel. Et aga võib-olla nii-öelda lollikindlam on siit valida kõik, et siis hiljem ei pea tulema ka tagasi siia neid valikuid muutma. Ja kolmas väga oluline rippmenü on siis keeled. Et see on tõesti nii oluline, et kui te siit valikut ei tee, siis te ei saa ühtegi terminit enda terminibaasi lisada. Et siit peaksite siis tegema valiku, milliseid keeli te enda terminibaasis kasutate, millises keeles termineid ja muud infot plaanite lisada. Et enamasti see vist on teada enne kui hakkate oma terminibaasi koostama. Kõige tüüpilisem on siis see eesti ja inglise kombinatsioon, et siis võin tehagi linnukesed siin nende keelte ette. Aga muidugi, kui kasutate ka teisi keeli, näiteks ladina, mitte ka siit otsida, siis ta näitab teile selle ladina keele asukoha kohe ära ja siis saab ka selle peale klõpsata. Ja siis klõpsan jälle seal rippmenüüst nii-öelda välja. Ja siis on näha, et olen keelteks valinud eesti, inglise, ladina. Ja viimaseks peab tegema linnukese ka sõna avalik ette. Sõna avalik siis siinses kontekstis tähendab seda, et teie terminibaas muutub avalikuks sõnaveebis. Ja kuna te teete seda terminitööd siis riigi toel, siis nende andmete avalikustamine on ka kohustuslik. Ehk siis kindlasti võiksite teha linnukese sõna avalik ette, et kindlasti ilmuks terminibaas
ka sõnaveebi ja muidugi see on ka teile endile kindlasti kasulik, et siis ikkagi teie termini info jõuab ju kasutajateni. Nii, aga mina täna uut terminibaasi päriselt looma ei hakka, seetõttu vajutan siit alt nurgast katkesta. Kui teie loote enda terminibaasi, siis kindlasti vajutage salvesta. Ja nüüd võiksime liikuda siis sinna teise väga olulisse menüüpunkti, milleks on terminoloogide vaade. Menüü asub siis vasakul üleval nurgas. Praegu on seal kirjas sõnakogude haldus. Võiksime klõpsata sinna peale ja valida sealt terminoloogid. Ja selline üldises pildis see terminoloogide vaade välja näebki, et siit saab lisada ka uut mõistet, mida hiljem hakkame vaatama. Sinisel ribal on see nupp, uus mõiste, aga ärme praegu siis sinna peale klõpsa, et võib-olla vaataksime praegu neid otsivõimalusi, mis Ekileksis on, kuna neid on üsna palju, aga neid tuleb võib-olla siis osata üles leida ja kui osata nad üles leida, siis need võivad olla väga kasulikud abimehed, kui te oma terminibaasi koostate, et võivad teie elu palju lihtsamaks muuta, kui te näiteks tahate leida üles mingit kindlat tüüpi mõistekirjad. Aga esiteks võib-olla võiksime siis vaadata seda lihtotsingut, et nagu näha sinise riba pealt, siis meil on siin nii lihtotsing kui ka detailotsing ja esialgu vaatame siis lihtotsingut. Nüüd enne kui ma midagi siia otsi väljale sisestan, siis ma pean vaatama, et kust ma üldse otsin, kuna nagu ma ütlesin, meil on eks ole 120 terminibaasi ja ka EKI ühendsõnastik, et siis tahan süsteemile anda märku, et kust ma neid tulemusi tahan leida. Enamasti tõenäoliselt teie ise, kui te koostate oma terminibaasi, tahate leida tulemusi iseenda terminibaasist, et siis te peaksitegi klõpsama siia valitud sõnakogude peale ja siis teil avaneb selline uus aken. Vajutan siis eemalda valikud, sest et mul üks sõnakogu on valitud, aga ma ei taha siit eraldi üles otsida, et milline sõnakogu see on. Ja praegu näiteks valin siit EKI terminibaasi Esterm, mis on siis EKI terminoloogide koostatav terminibaas. See asub siin e-tähe juures, ehitiste projekteerimise terminibaasi ja elektrotehnika terminibaasi vahepeal. Ehk siis klõpsesin eemalda valikud lihtsalt igaks juhuks, et ta kõik varasemad valikud nii-öelda tühistaks. Ja siis otsisin üles soovitud terminibaasi, mis praegusel juhul oli see EKI terminibaas Esterm. See järel klõpsan siis allolevale sinisele nupule vali. Ja nüüd, kuigi ta ütleb, et mul on puudulikud otsinguparameetrid, siis tegelikult sellest ei ole midagi, et see tähendab lihtsalt seda, et ma praegu valisin ainult seda sõnakogu filtrit, et ma tegelikult ju midagi otsinud otseselt veel ei olegi. Nii et sellest ei tasu siis heituda. Ja võiksimegi siis teha esimese otsingu, valisime siit S-termi ja võiksime otsida S-termist terminit lobist. Trükkime sõna lobist siia otsi väljale ja vajutame sinist otsi nuppu. Ja näemegi, et meil tuli lahti siis üks kirje, üks tulemus ainult siit tuligi, Estermis on üks lobisti mõistekirje. Ja natukene zoomin ka võibolla välja, et siis on rohkem infot korraga näha. Esiteks näen, et siis mõistekirjas on siin kolm või lausa neli blokki. Esiteks selline kõige üldisem blokk, kus on näiteks definitsioonid ja ka üks märkus. Kui natuke alla poole kerin, siis näen, et sellise halli ribal paikneb mul see eesti keele blokk, kus on eesti termin ja kaks konteksti. Kui kerin veel alla poole, siis näen, et mul on siin inglise termin koos allika viidetega
ja kõige all on ka prantsuse termin koos allika viitega. Ehk siis mõistekirjas üldiselt ongi mul selline üldine blokk, kus on üldine info kogu mõiste kohta. Põhimõtteliselt ei sõltu keelest, et ei kommenteeri kindlalt sellist termini kuju, vaid kogu seda nähtust üleüldisena, nagu näiteks definitsioonid ja mõnel juhul ka märkused. Ja seda blokki siin üleval me nimetamegi mõiste blokiks. Ja seejärel tulevad meil need terminiblokid, mis on jagatud keelte järgi. On eesti terminiblokk, inglise terminiblokk ja prantsuse terminiblokk. Et näiteks, kui mul oleks ka lobistil eesti keeles mõni sünonüüm, siis see ilmuks ka siia eesti keele blokki täpselt samamoodi, nagu see lobist praegu on. Ja muidugi see mõistete puhul või mõiste põhise vaate puhul ongi siis selline eripära, et kõik sünonüümid on ühes mõistekirjas, et me ei koosta uut kirjet nagu iga sõna kohta, vaid iga siis sellise tähenduse või mõiste kohta. Ja kui vaadata natuke veel lähemalt, siis näemegi, et meil on siin olemas eesti definitsioon koos allika viitega. Siis inglise definitsioon koos allika viitega ja teine inglise definitsioon koos allika viitega. Et mõnikord, kui tundub, et leidsite allikatest mitu definitsiooni, mis kuidagi täiendavad hästi üksteist, siis võib lisada ka mitu tükki. Natuke allpool näeme, et on ka märkus. See on siis selline märkus, mis käib kogu selle mõiste kohta. Ja praegu näemegi, et märkus kirjeldab seda, et kes võib olla lobist ja kes ei ole lobist. Ehk siis see märkus käib terve selle mõiste kohta, mitte näiteks ainult selle eesti termini kuju kohta, et võib-olla eesti termini kuju kohta paiknev kuju kohta käib. Märkus võiks olla näiteks, et sõna lobist kasutas eesti keeles esimesena see ja see inimene ja siis see märkus võiks paikneda siin termini juures. Aga seda kõike vaatame juba siis hiljem. Kui kerime jällegi alla poole, siis näeme seda juba tuttavat eesti keele blokki. Siin on siis üks eesti termin, on näha ka kolm allika viidet ja kaks kontekstlauset koos allika viidetega. Ja kontekstlausetes näeme, et sõna lobist ilusti ka esineb, nagu peakski olema. Ja siis allpool inglise termin ja prantsuse termin, nagu juba vaatasime. Näitan korra seda sama kirjet ka sõnaveebis lihtsalt, et näha, millised need vaated on. Et otsin sõna lobist, otsin üles S-termi kirje, et natukene need vaated on erinevad. Üldiselt see struktuur on sama, et üleval mul on need definitsioonid, siis on mul see märkus, ainult et selle asemel, et siin oleks kirjas märkus, sõnaveebis on kirjas hea teada. Ja seejärel tulevad need terminiblokid, eesti termin koos allika viidete ja näidetega, inglise termin koos allika viidetega ja prantsuse termin koos allika viidetega. Ehk siis kogu see info on ikkagi olemas, aga lihtsalt see kuva on natukene teistsugune, et võib-olla siin ekileksist on natuke selline robustsem, et sõnaveebis on pööratud rohkem tähelepanu sellele, et oleks kuidagi kasutajale kompaktsem siis silmaga haarata. Ja võib-olla teen siis ühe otsingu veel, et näidata ka seda, et ka siin ekileksis toimib see sama metamärgi otsing, et nagu vaatasime sõnaveebis, siis saab otsida tärni ja küsimärgiga ja tahan leida üles kirjat vaimse tervise õde, mis on üsna pikk termin, et võib-olla ei viitsi siin kogu seda terminit siia kirjutada. Ja kui ma trükin lihtsalt vaimse tervise, siis ta ei leia mul seda kirjat, sellepärast, et sellist
terminit nagu vaimse tervise ei ole olemas, aga kui ma trükin vaimse tervise ja tärn ja vajutan seejärel otsi, siis ta leiab mulle kaks kirjat. Üks on vaimse tervise õde ja teine on siis vaimse tervise probleem. Ja võibolla võiksime nüüd rääkida korra ka sellest, et siin otsi tulemustes saab samuti seda kuva muuta. Et kui te näete, siis siin üleval on sellised valikud, on term 2 ja mõisteid 2 ning siis seejärel laadi alla ja tabelivaade. Et võite vaadata, mis juhtub. Automaatselt teil on ilmselt valitud see term 2, mis on nagu rasvasemas kirjas, kui te klõpsate sinna mõisteid 2 peale. Et vähemalt minu hinnangul on siin termini poolel otstarbekam valida otsi tulemustesse mõisteid 2, sellepärast, et siis ta näitab mul just kui mõistete kaupa neid tulemusi. Et näiteks ma näen nii seda eesti terminit kui ka samas kirjas olevat inglise vastet mõlema termini puhul siis. Et ta kuidagi on selle termini asi koostamise mõttes minu arvates vähemalt loogilisem kui siis see term vaade. Nii et tõesti see siis asub siin nagu otsi tulemuste selle vasakul oleva tulba üleosas, term 2 ja mõisteid 2. Ja vähemalt mina soovitan valida siit selle mõisteid 2, kui te otsi tulemusi sirvite. Et siis te näete võibolla sellist kokkuvõtlikumat mõistekohta käivat teavet. Nii, vaatan korra veel, kas siit lihtotsingust tahtsin teile midagi näidata. Tundub, et pigem mitte ja võime minna detailotsingu juurde. Nagu juba enne osutasin, siis mõistekirjeid on meil võimalik otsida nii lihtotsingu kui ka detailotsinguga. Ja need valikud paiknevad siis siin terminoloogide vaate üleosas sinisel ribal. Et see, mis parasjagu valitud on, on valge. Praegu on meil valitud lihtotsing, aga võiksime siit valida selle detailotsingu. Ehk siis klõpsata detailotsingu peale, see asub seal täiesti seal sinisel ribal, üleval täiesti keskel. Ja nüüd juba sellest esimesest vaatest näeme, et neid otsi välju ja valikuid tuli siit juurde. Kui nüüd natuke klõpsata lahti neid rippmenüüsid, siis ka näeme, et millest kõigest või millistelt väljadelt me otsida saame. Saame otsida näiteks termini väljalt, saame otsida tervest mõistekirjast, siis on siin valik silt, mida hiljem natuke vaatame, seletus, kasutusnäide, märkus. Õssi selgitus, mida üldjuhul meil terminibaasis ei lähe vaja ja siis mõni väli, mis on üldiselt puudutab ainult siis seda kirja ID-koodi nii-öelda, mis asub siin kirja kõige ülemises vasakus nurgas, et see võibolla ei ole nii oluline. Aga termin, mõiste, silt, seletus, kasutusnäide, märkus, need võivad küll olla sellised valikud, mida hakkate enda terminibaasist otsides kasutama. Järgmisest menüüst näiteks, kui praegu on valitud termin, siis saan otsida näiteks, kui kerin jällegi siit alla poole, esiteks muidugi väärtust, ehk siis termini kuju seest termini sõnastusest saan midagi otsida. Siis saan otsida näiteks väärtusoleku järgi, mida ka hiljem vaatame, et saab lisada terminitele selliseid märgiseid juurde, et kas on näiteks eelistatud või välditav termin ja siis saab leida üles enda terminibaasist kõik sellised terminid, mis on näiteks, mida on soovitatud vältida ja nii edasi. Ja võibolla esimesena, praegu meil on siit valitud see S-term, et seda siis jällegi ka peame vaatama, et enne valisime siit valitud sõnakogudest vasakult poolt S-termi. Praegu korraks võime jätta selle valiku nii nagu ta on ja võiksime võibolla otsida, püüda otsida üles kõik sellised terminid, kus sisaldub siis sõna elevant. Selleks valin siit esimesest
termin esimesest RIP-menüüst. Järgmisest sobib valik väärtus. Kolmandast RIP-menüüst võime valida siis kas sisaldab või sisaldab sõna, et sisaldab oleks võib-olla kindlam valik. Ja neljandale väljale peaksime trükkima elevant. Ehk siis see, mida ma tahan otsida, on praegu termin väärtus sisaldab elevant. Ja kui ma nüüd selle otsingu teen, siis peaks tulema 10 mõistet, et jällegi kui te klõpsate siit tulemuste vaates selle mõisteid valiku peale, siis neid mõisteid peaks olema 10. Ja küll siin on Aafrika elevant, Aafrika savanni elevant, Aasia elevant, allpool veel India elevant ja nii edasi. Aga näen, et mul tuleb siit välja ka näiteks sellised variante nagu relevant, mis tehniliselt tõesti sisaldab sõna elevant, aga tegelikult on tegu inglise terminiga, mis ei ole kuidagi elevantiga seotud. Et nüüd võime mõelda, kuidas me saame filtreerida välja ainult sellised tulemused, kus on ikkagi see Eesti sõna elevant sees. Ja selleks ma pean siis panema peale ka sellise keelefiltri. Nüüd siin tulevad mul kasuks, kui tulla siia jälle siia detailotsingu juurde tagasi, siin tulevad mulle kasuks need plussmärgid, mis on siin nende otsi väljade paremal pool. Et meie võiksime praegu klõpsata sellele nii-öelda sisemisele plussmärgile, mis asub veel selle halli tausta peal, ehk siis esimesele plussmärgile, mis järgneb sõnale elevant. Ja siis me näeme, et mul tuli selle termini otsingu kohta nii-öelda tuli teine otsi selline kriteeriumite väli veel, et esimene valik on mul ikka termin, et ma tahan, et mõlemad kriteeriumid, mis ma olen sisestanud, käiksid just selle termini kohta ja nii-öelda figureeriksid seal koos. Ja siit ma võiksin siis teha sellise valiku, et termini keel, mida ma otsin ja kus sisaldub see elevant, võiks olla Eesti. Nii siis võiksin siit teiselt reat, esimesest RIP-menüüst valida keel. See peaks olema neljas valik. Seejärel teisest sobib mulle valik on, sest ma tahan öelda, et see keel on eesti keel. Ja viimasest pean otsima üles siis selle eesti keele, enamasti see ongi kõige esimene. Valin Eesti. Nii et nüüd mul peaks olema termini kohta siin detailotsingus kaks kriteeriumit. Esiteks, et termin väärtus sisaldab elevant ja teiseks, et termin keel on Eesti. Nii et nüüd võin siis vaadata, kui seni võime meelde, et ta tuli meil välja 10 mõistekirjat, see hulgas ka siis need näiteks relevant ja place of the relevant intermediary approach, ehk siis inglise terminid, kus sisaldub elevant, siis võime vaadata, et mitu tulemust meil nüüd tuleb ja kas lipsab sisse ka mõni võõrkeelne termin. Vajutame sinist otsinuppu. Ja nüüd on mõistekirjeid ainult 4 ja kui ma siit vasakult otsi tulemusi sirvin, siis näen, et kõik need puudutavad ikkagi seda looma ja kõik need tulemused tulevad siit Eesti terminitest, sest et see on ka see kriteerium, mille ma ette andsin. Nii et niiviisi saab ka kombineerida neid erinevaid otsinguid. Mõtleme siis, millise otsingu järgmisena teha. Vaatan korra oma märkmeid. Kustutame nüüd korra need väljad ära. Selleks peame vajutama siis seda miinusmärki või just seda teise rea peame ära kustutama. Esimene võib alles jääda. Kui te olete nüüd oma terminibaasi sisestanud, ütleme juba siin 50 mõistekirjat, need on küllalt palju, siis te tahate kindlasti neid ka kõiki korraga ühel hetkel vaadata, et mitte nii, et te otsite ühte kirjat ja siis näete ainult seda, vaid te tahate näha võib-olla seda kogu tööd, mida te olete juba teinud. Paraku selleks meil praegu sellist head ühte nuppu ei ole, et vaata kõiki kirjeid,
aga kõik kirjad saab siiski ette kuvada ühe detailotsingu abil. Ja see detailotsing peaks siis olema selline, et esimesest rippmenüüst, kus meil praegu on termin, võiksime valida mõiste. Teisest rippmenüüst, kuhu tuli automaatselt valdkond, võiksime valida siis näiteks viimase muutmisaeg, et tegelikult sisuliselt ei tohiks vahet olla, kas on muutmisaeg, loomisaeg, viimase muutmisaeg või viimase sisulise muutmisaeg, aga seal on nüansi erinevused ja meie tavaliselt valime viimase muutmise aja, mis on siis eelviimane valik sellest rippmenüüst. Seejärel sobib meile kolmandast rippmenüüst see on varasem kui. Ja siis kõige viimasest sellisest otsiväljalt ta annab meile võimaluse siis valida üks kuupäev ja sealt võiksime valida ühe tuleviku kuupäeva. Näiteks kui täna meil on 12. juuni, siis valime 13. juuni. Ja mida see nagu otsing siis üritab süsteemile öelda, on see, et ma tahan leida üles kõik sellised mõistekirjad, mida on muudetud enne homset kuupäeva. See tähendab siis seda, et kõik sellised kirjad, mis on kas lisatud või muudetud kogu selle aja jooksul, mis eelneb homsele, ehk siis põhimõtteliselt kogu ajaloos, et need võiksid nüüd siis välja tulla. Aga ärge veel igaks juhuks seda otsinuppu vajutage. Enne võiksime muuta ära selle termini baasi, kust me otsime, ehk siis valitud sõnakogudest. Miks me võiksime seda teha? Põhjus on peitub selles, et esterm on, mis meil praegu valitud on, on üli-ülimahukas terminibaas ja igaks juhuks ei taha hakata riskima, et kui me kõik korraga üritame kuvada ette kõik estermi kirjad, mida on palju neid võis olla 60 000 ligikaudu. Et võiksime valida mõne sellise terminibaasi, mis on natuke väiksem ja hoomatavam. Nii et enne otsinuppu vajutamist võiksime valitud sõnakogudest valida näiteks selle teatriterminite baasi, mida me oleme natuke juba vaadanud. Esmalt siis võiksime valida või klõpsata hallile nupule eemalda valikud ja seejärel kerida alla T-tähe juurde ja otsida üles siis teatriterminite baasi. See asub terminibaaside teadmisõpetuse oskussõnad ja teehoolde terminibaas vahel, kui see kedagi aitab. Nii et võiksime ära märkida teatriterminite baas ja nüüd, kui me klõpsame vali, siis ta peakski juba selle otsingu meile tegema, ehk siis andma meile tulemused kõigist, kõik tulemused teatriterminite baasist. Klõpsame siis sinisele nupule vali. Ja nüüd näemegi, et otsing mõiste viimase muutmisaeg on varasem kui 13. juuni sellel aastal andis meile 126 mõistekirjat. Ehk siis me võime järeldada, et selles terminibaasis on kokku 126 mõistekirjat. Ja oletame, et see on teie terminibaas, teie olete kõik need kirjad siia lisanud, siis te saate siit järjest neid niiviisi sirvida ja avada. Nii et sellise tuleviku ajajärgi otsimisega saab siis praegu kõik need kirjed ette manada ja selle tasub siis meelde jätta. Lisaks, mis on võibolla oluline otsing ja tuleb kasuks, on siis mõiste looja või muutja järgi otsimine. Et selleks näiteks võiksime ka vahetada ära selle sõnakogu esmalt, et võibolla otsiksime siis üles mõned sellised mõistekirjad, mida mina olen lisanud, loonud või muutnud. Ja mina näiteks olen kindlasti lisanud mõistekirjaid katsebaasi, nii et võiksime valitud sõnakogudest valida katsebaasi. Esmalt siis jälle klõpsame sinna valitud sõnakogude peale. Seejärel vajutame eemalda valikud ja seejärel otsime üles katsebaasi.
see asub siis juuksuritöö terminibaasi ja kaugseire terminibaasi vahel. Ja see on ühtlasi siis nagu juba mainitud see terminibaas, kus meie täna tööle hakkame. Ehk siis selline katsetamiseks mõeldud terminibaas, mis kunagi avalikuks ei muutu. Lõpsame vali. Nüüd esmalt teeb ta mulle selle otsingu, mis meil juba siin kõigepealt oli, ehk siis otsib üles kõik katsebaasi kirjed, mida tundub olevat 302. Aga nüüd võiksime proovida leida üles kõik sellised kirjed, mida siis mina olen muutnud või lisanud. Ehk siis millega ma olen siin katsebaasis katsetanud. Selleks esimeseks valikuks sobib meile see mõiste. Teiseks valikuks võiksime valida looja kaldkriips muutja, see on siis sisemärkuse ja muutmise aja vahel. Kolmandast menüüst võiksime jätta on, aga siit saab muidugi ka valida algab ja lõpeb, et näiteks kui ei taha tervet nime kirjutada, siis võiksite trükkida siin ainult Kairi ja valida siit nagu algab. Aga valime siis praegu on ja otsime täis nimega. Ja viimasele väljale peabki siis selle looja ja muutja nime trükkima. Ehk siis võiksite trükkida minu nime, mis on Kairi Jansson. Eesnime ja perekonnanime. Nii et praegu enne otsingu tegemist võime üle vaadata, mis see valik meil siit on. Mõiste. Loo ja muutja on Kairi Jansson ja valitud sõnakogudest ehk siis otsi filtrist nii-öelda valisime katsebaasi. Kui me nüüd klõpsame sellele sinisele otsi nupule, siis peaks tulema 28 mõistet. Ehk siis olen siin tundub, et teinud ja katsetanud erinevat kirjetega, näiteks näen, et olen siin loonud kirja jõuluvana kohta, ise seda ei mäleta, aga tore teada. Ja miks see otsing on kasulik? Näiteks juhul, kui te töötate terminibaasis mitmekesi, et siis on võimalik, et te tahate leida üles ikkagi need kirjad, mille kallal teie olete töötanud, et kui teil on mingi selline tööjaotus, et näiteks üks inimene sisestab ja tegeleb poolte kirjatega ja siis teie teise poolega, et siis sel juhul saate leida üles need kirjad, millega just teie olete tegutsenud. Ja lubasin, et otsin või et räägin teile natuke rohkem ka nendest väärtusolekutest. Väärtusolekud on siis sellised, vaatan, kas siit äkki leian ka mõne, kus on väärtusolek. Väärtusolekud on siis sellised sildid, nagu juba korra mainisin, mida saab lisada terminite juurde ja millega märkida seda, kas termin on kasutusel või mitte ja kas soovitate seda kasutada või mitte, kas mõni termin on eelistatum kui teine. Et näiteks, kui ma siit selle jõuluvana kirja lahti võtsin, siis see on muidugi ainult selline näidis kirja, et ta ei ole... Ta ei ole, noh, ta ongi ilmselt tehtud selliseks katsetamiseks. Et siis ma näen, et termini jõulutaat juures on mul selline väärtusolek nagu endine vananenud. Ja võib olla, et kui te olete neid väärtusolekuid enda terminibaasi lisanud, et siis te tahate leida üles ka näiteks kõik sellised kirjad, kuhu te siis olete selle väärtusoleku näiteks endine lisanud, et need kuidagi korraga üle vaadata, mitte et peaks sirvima ja neid lahti järjest klõpsama, et vaadata, kas on see väärtusolek seal või mitte. Ja seda saab siis samuti detailotsingust otsida. Ja võib-olla võiksime siis valida taas sõnakogudest S-termi, et vaadata milliseid ja kui palju päriselt neid väärtusolekuid just S-termi on lisatud, mis on avalik terminibaas. Ehk siis lähme jälle sinna valitud sõnakogudesse, lõpsame eemalda valikud ja siis valime EKI terminibaas S-term. Jällegi see asub ehitiste projekteerimise terminibaasi ja elektrotehnika terminibaasi vahel.
Kui kõik on üles leidnud, siis klõpsem jälle vali. Ja esmalt, kuna mul oli juba üks otsing siia sisestatud, siis ta teeb selle looja ja muutja otsingu S-termist, nagu ta enne tegi katsebaasist. Aga meie võiksime nüüd vaadata, kuidas seda väärtusolekut saab otsida. Et selleks esimeselt väljalt peaksime valima termin. Et sealt, kus praegu oli meil mõiste, võiksime valida termin. Sellepärast, et väärtusolek käib termini juurde. Teisest rippmenüüst võiksimegi otsida üles sõna väärtusolek. See asub siis registri ja sisemärkuse vahel. Ja kolmandast sobib meile on, et kolmandas on ka selline valik nagu määratud. Kui me valiksime selle määratud, siis põhimõtteliselt ta leiaks meil üles kõik, mis tahes väärtusolekuga terminid. Et kui ma valin siit on ja järgmisest rippmenüüst valin kindla väärtusoleku, siis ta leiab mul üles ainult selle konkreetse väärtusolekuga kirjad. Ja võiksimegi siit jätta selle valiku eelistatud ainult kui mitu terminit, et hiljem ka selgitan, miks see suurkirjas ainult kui mitu terminit siin on, et sõnaveebis mõistagi on näha ainult eelistatud, mitte siis see suur tähtkirjas osa. Ehk siis meil võiks praegu siis see valik olla valitud sõnakogudest S-term, seejärel termin, väärtusolek on eelistatud. Ja kui me nüüd klõpsame sinist otsinuppu, siis vaatame, mitu tulemust meil tuleb. Ja näeme, et lausa 14 555 mõistekirjal on ühe või teise termini juures see väärtusolek eelistatud märgitud. Esimesena avaneb meil siis selline 120 liivapaber selline kirja, mis on... Ja selles kirjas ongi siis kolm eestikeelset või lausa neli eestikeelset terminit ja on märgitud, et eelistada võiks seda esimest. Et siin on sellised nüansi erinevused nende terminite siis kirja kujus. Ja kui kerime näiteks alla poole otsi tulemustes, leiame üles näiteks teine suutlikkusklass, klõpsame sinna peale. Siis näeme samuti, et see teine suutlikkusklass on eelistatud. Selle kõrval on ka teine Eesti termin, mis on teine lennuklass. Ehk siis on otsustatud, et teise lennuklassi asemel võiksime selles tähenduses kasutada teist suutlikkusklassi ja seda on näidatud siis väärtusolekuga. Nii et selline on siis see väärtusoleku otsing. Nii on vahepeal ka eri tulnud üks küsimus ka valdkonna kohta, et äkki vaataks korra seda. Ja võime seda vaadata. Tegin kohe lahti. Küsimus on siis valdkondade kohta. Ja see puudutab rohkem seda Lenogi klassifikaatorit. Mulle tundub, et sealt võib olla ka mõni valdkond puudu, kui ma seda küsimust nüüd vaatan, et ma ei ole ise seda Lenokit selle koha pealt uurinud. Aga ma ütlen, et põhimõtteliselt on võimalik seda klassifikaatorit ka täiendada vajandusel. Et seda ta võib olla. Aga peaks otsima, et kas saad lõiab nii-öelda midagi, mis võiks sobida. Jah, et võib proovida nii eesti kui ingliskeelsete märksõnadega otsida ja vaadata, kui tundub, et ikkagi mingi väga-väga suur nii-öelda amps on sealt puudu, et siis võib teada anda ja me saame aru pidada ja ka lisada sinna tõesti neid valdkondi. Ja siin lõpus on ka see, et sõnaveebi kasutaja nende valdkondade järgi midagi ei otsi, et tegelikult miks me palumegi teil kõigil neid lisada on see, et me tulevikus tahaks, et sõnaveebi kasutaja saaks otsida nende järgi, aga sellise nagu otsingu arendamisel ei ole mõte, et juhul kui on väga vähe mõistekirjaid, millel üldse valdkond on juures, et siis pooled mõistekirjad, näiteks kui ühte terminibaasi ei lisatagi neid valdkondi, siis need ei tuleks kunagi selle valdkonna otsinguga välja, sest et valdkondi ei ole ühegi mõistekirja juurde lisatud. Nii et see on natukene selleks
selleks ka oluline just, et tulevikus saaks otsida sõna veebist nende järgi. Praegu lihtsalt ei ole seda otsingut veel arendatud, sest et tundub, et on sellise terminibaase, kus võib-olla väga palju ei ole neid valdkondi lisatud. Aga alguses jah, et kuidas te valdkonda, seda täpset valdkonda lennukist nüüd püüate otsida, et siis peaks otsima inglise keele järgi, et see on võib-olla ka oluline. Aga me võime ise proovida ka millalgi vaadata, millalgi pärast seda tööd juba. Jah, praegu ma vist siia esitermise ei saa, sest ma olen katsebaasi muutja rollis. Et aga võime jah hiljem vaadata, et ja hiljem selles näidiskirjas ka nagu katsetame seda vabanduste valdkonna lisamist ja saame vaadata, kuidas ta nagu välja näeb seal kirjas selle valdkonna otsimine. Aga üleme alamõistad jah, et seda ka natuke võib-olla tõttame siin sündmustest ette, aga tõesti, et ülem- ja alammõisteid saab samuti märkida, et me saame nii-öelda, kui me oleme mitu mõistekirjat koostanud, siis me saame nende vahel luua seoseid ja näidata, kuidas nad oma vahel seotud on, et näiteks võib-olla nad on kuidagi vastandid või siis ongi nii, et üks on laiem ja teine on kitsam või on lihtsalt kuidagi muul moel seotud, et seda saame me ka kõike ekileks siis väljendada. Nii, aga praegu siis tuleme tagasi selle otsingu juurde ja paari asja ma tahtsin veel näidata. Tahtsin võib-olla öelda ka seda, et kui te töötate enda terminibaasis, siis te saate alati kogu infot muuta ja võib-olla on näiteks nii, et sisestate mingi infokillu ära, aga mõtlete, et, noh, et tulevikus natukene võib-olla tahaks sellega veel tegeleda, et tahaks kuidagi selle ära märkida, et tulla selle juurde hiljem nagu tagasi. Ja selleks me saame kasutada ekileksis silte, et praegu siia küll kirjasse, mis mul lahti on, ei ole lisatud ühtegi silti, aga saan näiteks termini juurde panna sildi töös, vajab konsulteerimist, midagi sellist ja siis pärast leida otsinguga üles kõik need sellised kirjad, kus ma olen mõne termini juurde märkinud selle, et näiteks vajab konsulteerimist, et siis järjest neid jällegi üle vaadata. Ja võib-olla võiksimegi leida üles, kuna ma ütlesin, et siin kirjas, mis praegu mul lahti oli siis uutlikusklass, et siin ei ole ühtegi silti, aga võiksime otsida, et kas S-termis, mis meil siit valitud sõnakogudest valitud oli, mõne kirja juures on see töös silt. Ja selleks jätame selle valitud sõnakogudest S-termi samaks. Klõpsame silt esimesest rippmenüüst. Teisest jätame samaks, ehk siis valime väärtuse. Kolmandast jätame jällegi samaks, valime on. Ja neljandast valime siis näiteks töös. Et siin need silte on hästi palju, osaliselt ka seetõttu, et nagu juba olen öelnud, töötame ekileksis koos leksikograafidega, kellel on mingid omad olulised sildid, mida nad lisavad. Aga siit saame näiteks otsida siis töös, et ei peagi võib-olla kerima, leiame selle töös ilusti üles. Nii siis, enne kui otsingu teen, olen valitud sõnakogudest valinud S-termi. Esimesest rippmenüüst valinud silt, seejärel väärtus on ja töös. Nii siis otsin kirjaid. Kus on lisatud, kuhu on lisatud silt töös. Ja nüüd klõpsan sinisele otsinupule ja vaatame, kui paljudesse kirjatesse see töös silt siis lisatud on. Ja näeme, et on kolm sellist mõistekirjat, kus silt töös on. Võtame näiteks, mis tundub, et on kõige põhjalikum, võtame selle kolmanda vormijoon ja vaatame, et ilmiku silt töös on lisatud siis termini vormijoon juures. Ehk siis see tähendab seda, et terminoloog, kes on selle kirja koostanud, tahaks seda kirjat natukene ja just võib-olla seda selle termini juures olevat infot
täpsustada, et praegu ka näeme, et näiteks siin ei ole allika viiteid või kontekste, et siis ta on lisanud siia sildi, et ta veel toimetab selle mõistekirjaga, et see tegelikult nii valmis veel ei ole, kui ta tahaks, et oleks. Ja nii viisi te saate tõesti märkida kirjatesse siis neid silte ja hiljem leida üles kõik need kirjad, kuhu te sildi olete märkinud. Ja nagu ma ka näitasin, siis esimesest sellest rippmenüüst saame leida kõiksuguste väljade kohta infot. Siin on näiteks ka seletus. Saame otsida näiteks ka siis seda, et millistes kirjates üldse on olemas seletus või definitsioon, millistes kirjates näiteks on eestikeelne definitsioon, millistes kirjates on see Eesti definitsioon puudu ja sama ka näiteks kasutusnäite puhul, mida oleme juba täna natukene ka vaadanud, et need on siis need kontekstlaused termini juures. Ja võiksimegi võib-olla proovida ühiselt leida üles, et mitmes rohepöörde ja ringmajanduse terminibaasi mõistekirjas esineb termini kasutusnäide. Selleks siis esmalt muidugi peame valitud sõnakogudest valima selle rohepöörde ja ringmajanduse terminibaasi. Valime siit eemalda valikud ja kerime alla R tähe juurde. Rohepöörde ja ringmajanduse terminibaas asub siis robootika ja ruumilise keskkonna planeerimise terminibaasi vahel. Ja seejärel peame kindlasti siit esimesest rippmenüüst valima kasutusnäide, väärtus ja siis määratud, et annaks üldse kõik sellised kirjad, kus see kasutusnäide on olemas, ehk siis kasutusnäite väärtus on määratud. Ja kui te olete jõudnud selle otsingu teha, siis te võiksite mulle öelda, kas siis hõigata häälega või kirjutada näiteks siia chatti, et mitu kirjat teil tuleb. Nii, kas keegi on juba leidnud? Näen, et keegi kirjutab chatti. Valitud sõnakogudest siis rohepöörde ja ringmajanduse terminibaas ja siis detail otsingust valikud kasutusnäide, väärtus ja määratud. Nii, näen, et Kertu on leidnud, et 36 terminit, 16 mõistet. Kas keegi sai teistsuguse tulemuse või samasuguse tulemuse? Kas keegi tahaks veel öelda, mis tulemuse ta sai? Täpselt samasuguse. Samasuguse, väga tore. Ma teen siis ka siin suurel ekraanil selle otsingu ja vaatame, kas ka mina saan selle tulemuse. Ja tõepoolest mõisteid tuleb välja 16. Termineid nendes kirjates on 36. Ja esimene, mis me lahti on biojäätmed, et siin ka näeme, et tõesti on termini biojäätmed juures see kontekst olemas, mis on siis üks lause, kus termin ka esineb, mis on siis see kriteerium, et me saaksime kontekstiks seda lauset nimetada. Biojäätmed on ilusti siin tekstis olemas. Nii et selline tulemus. Ja igaks juhuks märgin ära ka selle, et mõnikord mingite variantide puhul, näiteks nagu keele otsingu puhul, et kui ma näiteks otsin, et termin keel on, siis ma saan ka valida rippmenüüst nagu termin keel puudub, ehk siis ma saan otsida ka seda, mis keeles, millistes kirjates mingis keeles termin näiteks puudub. Aga alati seda puudub varianti siin nagu menüüdes eraldi valikuna ei ole, mis tõttu näitan ära ka selle koha, kuhu linnukest märkida, et näiteks praegu meil on valik kasutusnäide väärtus määratud, aga enne seda valikut väärtus on meil selline koht, kuhu ma saan linnukese märkida. Ja kui ma sinna märgin, siis põhimõtteliselt ma ütlen süsteemil, et ta otsiks mul üles vastupidise. Ehk siis nüüd ma tahan leida üles kõik need kirjad, kus kasutusnäidet ei ole, ehk siis kasutusnäite väärtus ei ole määratud. Nii et seda linnukese kohta tasub samuti meeles pidada.
Ja kui te näiteks teete praegu selle otsingu, et siis mis tulemused te saate? Võite jälle kas kirjutada või siis öelda häälega. See oli siis selline otsing, kus me pidime linnukese tegema väärtuse ette nii-öelda. Ja tundub, et 88 mõistet. Minul on märkmetes kirjas sama. Nii et on siis 88 sellist mõistekirjat, kus kasutusnäidet ühel või teisel põhjusel ei ole. Et kuna me tahaksime, et see kontekst oleks just päris allikast pärit lause, et siis miks seda mõnikord ei lisata, võib-olla see, et pole kasutatud näiteks seda terminit mõnes heas allikas või ei ole leitud veel sellist head informatiivset nagu konteksti, nii et need põhjused võib olla erinevaid. Ja nii palju siis võib-olla praegu sellest otsingust räägiksingi, et kindlasti soovitan teil ise ka neid erinevaid variante siit katsetada ja otsida, sest et kõiki neid me ei jõua paraku täna koos vaadata, aga äkki need olulisemad said üle vaadatud. Nüüd järgmised sammud võiksid meil siis olla allikate otsing, allikakirjate koostamine ja mõistekirja koostamine. Aga arvan, et esialgu võiksime teha ühe sellise kiire 5-minutilise pausi, et saaksite natuke sirutada, sest et 1,5 tundi on juba siin mõttetööd tehtud. Nii et teeksin ettepaneku, et teeme nüüd sellise lühide pausi ja tuleksime tagasi kell 10:35. Nii. Ja järgmisena võiksimegi siis vaadata natukene seda kolmandat olulist menüüpunkti, milleks oli allikate otsing. Et praegu oleme siin terminoloogide vaates, kus me koostame mõistekirjaid ja otsime mõistekirjaid, aga nüüd võiksime ülevalt vasakult menüüst valida allikate otsing. Praegu siis menü avaneb siis, kui klõpsata kirjale, kus praegu on terminoloogid, seal on sellised kolm kriipsu, kõige ülemine vasakpoolne valik. Ja sealt võiksime valida allikate otsing. Allikate otsing asub siis tõlkevastate ja võrgustiku otsingu vahel. Ja nagu kohe näeme, siis ka allikatel on lihtotsing ja detailotsing. Vaatame natukene põgusalt ka neid mõlemat. Ja lihtotsing töötab täpselt samamoodi nagu seal mõistekirjate vaates, et saab otsida kas täpse märksõna järgi, ehk siis täpse allika nimetuse järgi või siis kasutada tärnotsingut. Ja ma isegi arvan, et siin allikate otsingus see tärnotsing on kõige mõistlikum viis, mida teha, et otsida tärnide vahel siis soovitud märksõna, sest et need pealkirjad teinekord ja need allikakirjad on küllalt pikad. Nii et näiteks kui ma otsiksin siit sõna sõnastik ilma tärnideta, siis ilmselt ei tule ühtegi vastust. Sõnastik. Ja ei tule ühtegi vastust sellepärast, et sõnastik on natukene liiga üldine märksõna, et keegi seda enda allikale pealkirjaks ei ole pannud, aga kui ma panen selle sõnastiku tärnide vahele, ehk siis annan märku, et ma soovin leida üles sellised allikakirjad, kus mille nimes esineb sõna sõnastik, siis peaks tulema tulemusi palju rohkem. Ehk siis sisestan siia otsi väljale tärn, sõnastik, tärn. Ja klõpsan otsi. Ja nüüd näen, et mul tuli tulemusi 293. Näiteks on mul siin Vene-Eesti turismi ja puhkesõnastik. Kerin veel alla poole botaanika oskussõnastik, maateaduse sõnastik, kunstiajalo oskussõnastik ja nii edasi. Nüüd allikate juures võib-olla oluline asi on mainida seda, et
meil on see allikate koostamise mall nii-öelda on muutunud. Et kui te näiteks olete EKI-leks siis ka enne praegust aastat töötanud, siis võrreldes sellega on asjad siin allikate koostamisel natukene teistsugused. Aga seda vaatame juba lähemalt siis, kui asume nende allikakirjate koostamise juurde. Igatahes see otsing, lihtotsing on üsna selline tavapärane ja üsna sarnane sellega, mis meil oli juba seal terminoloogide vaates mõistekirjate otsingus. Ja allikakirjatest ma ei teagi, kas ma oskan siit midagi pikemalt rääkida, et põhimõtteliselt allikakirje koosnebki siis ühest allikmaterjalist, ühe allikmaterjali kohta käivast infost, et lisame sinna näiteks autori ja ilmumisaasta, kui see on teada ja kindlasti ka pealkirja. Nii et, aga jällegi seda vaatame siis lähemalt siis, kui juba ise seda kirjat koostame. Kui nüüd minna sinna detailotsingu peale, detailotsing jällegi on siis seal üleval sinisel ribal kõige keskel, kui klõpsate sinna peale, siis seal avaneb meil natukene teistsugune pilt, aga jällegi tuttavad rippmenüüd, kust me saame erinevaid valikuid siis teha. Ja näiteks me saame selle detailotsinguga otsida üles kõik sellised allikakirjed, millele on ühes terminibaasis viidatud. Et näiteks kui te koostate ühte terminibaasi, siis te tahaksite leida üles sellise koond ülevaate, et mis allikaid te olete nii-öelda kasutanud, et seda infot kirja panna, siis te saate selle siit allikate detailotsingust üles leida. Täna oleme näiteks rääkinud juba sellest teatriterminite baasist, et võib-olla võiksimegi üritada üles leida, kui paljusid allikakirjaid on siis kasutatud teatriterminite baasis, ehk siis põhimõtteliselt, kui paljudele neist allikatest on seal terminibaasis viidatud. Selleks esimene valik peab alati olema allikas, siin muid valikuid ei olegi. Teisest rippmenüüst peaksime valima kasutatud sõnakogus. Klõpsame sinna peale. Seejärel ei ole meil muud valikud, kui valida on. Ja siis avaneb pikk rippmenüü, kus me peame otsima üles sobiva terminibaasi. Kuna neid on tõesti väga palju, siis võime ka trükkida ja otsida niiviisi. Näiteks teatri. Kui trükkida sinna väljale teatri, siis tulebki meil ette valik teatriterminite baas. Nii et enne kui ma vajutan otsi nuppu, siis praegu see, mille ma süsteemile sisendan, on see, et annaks mulle kõik sellised allikad, mida on kasutatud teatriterminite baasis. Ehk siis allikas kasutatud sõnakogus on teatriterminite baas. Ja klõpsan otsi. Nüüd ta natuke mõtleb, kuna enamasti neid allikaid on küllalt palju. Ja ütleb, et tulemusi on 325. Ja võime neid siit natuke ka sirvida, aga lähemalt ühtegi siit vaatama ei hakka. Nii et see on lihtsalt infoks, et saate siis leida üles ka enda terminibaasi puhul sellised sellised allikad. Ja samuti küsimus ka allikate kohta. Ja, aga tere. Et see puudutab nüüd AI-d. Et kas me saame viidata ka AI-le, et me seda ei ole küll kunagi nüüd arutanud isegi seda. Arutanud, aga isemisest küsimus on aktuaalne, võiks öelda, ma ei teagi. Mis olukorras AI-le näiteks viidata võiks, et mida sellele AI-le nagu sisendatud oleks siis, et mis tulemuse sealt võiks saada? Ei, ma lihtsalt, mina, see oli minu küsimus, et kuna meil ülikoolis ka praegu täitsa AI-le võib viidata, no näiteks kas või sama definitsiooni mõistes, et ma sisestan siin mingi näiteks, noh, kui teeme siin sommeljeede seda terminibaasi, et näiteks, mis on naturaalne vein ja siis kui AI vastab, et kas saab ka viidata, et ma selles mõttes... Aga kuidas te ülikoolis viitate selles mõttes, kuidas see viide nagu välja näeb või vormistatakse?
No seal ongi praegu täpselt, ma ei oska niimoodi öelda, ma võin selle saata, et meil on tegelikult see juhend nagu olemas, et ongi, et AI on kasutatud selle no, mingi näiteks termi või ütleme definitsiooni puhul ja et pärast. Ja. Pärast kindlasti oleks meil väga kasulik, et siis me ka teame, et, et kui me võtame mingi seisukoha, et siis milline see nagu võiks välja näha kaasa nii-öelda allika. No jah, meil oleks ikkagi vaja siis konkreetselt ikkagi vormistada see allika viide, ma arvan, et see oleks kõige tähtsam, et ja. Siis inimene, kes nii-öelda tutvub selle kirjaga või vaatab, et kus see pärit on, et siis ta teaks nii-öelda nagu arvestada sellega, et see on tulnud baasi seda kaudu, et muidu ma ei oska nagu midagi halba öelda iseenesest selle AI kohta, et oluline vast ikkagi on tõesti see, et kasutaja teab arvestada sellega. Ja ma võin pärast hiljem saata, ma võtsin üle. Ja me võime mõelda, et meil sellist allika kirjet praegu ei ole ja tegelikult me ei ole viidanud ka. Aga no võiks mõelda, sest sinna poole me liigume ja kui juba ülikoolid seda kasutavad, et siis võiks. Ei kindlasti, jah. Me lihtsalt ei ole vist ise selle peale tulnud, sest me ise ei ole kasutanud ekis veel AI-t. Me oleme kasutanud küll võib-olla nagu inspiratsiooni allikana näiteks selle sama valdkondade tõlkimisel, et kui me, meil on sellised käärid, et me ei tea, kas üks või teine, et siis me palume talt nõu, et mida tema siis arvab, aga meil ei ole päris sellist olukorda olnud, kus me oleme pidanud talle viitama. Et see kindlasti on asi, millele peaks mõtlema, jah? Jah, nõus. Et nii. Olgu. Väga huvitav teema. Ja aga kui me nüüd oleme siin allikate otsingus, siis tegelikult ma siin väga kaua ei peatukski. Ma võib-olla lihtsalt näitan ilma neid otsinguid tegemata, et siin saab veel igasuguseid otsinguid teha. Näiteks, et ma saan taas otsida looja järgi, et kui mina ise olen mingeid allika kirjaid koostanud, siis ma saan valida siit looja on ja kirjutada enda nime, ehk siis leida üles kõik sellised allikakirjad, mida mina ise olen koostanud. Ja samuti siis saab leida loomise näiteks aja järgi, muutmise aja järgi saab lisada neid uusi tingimusi otsingule, nagu me ka juba mõistekirjates vaatasime, et noh, üks variant näiteks olekski, et loomise aeg näiteks on hilisem kui mingi kuupäev, aga et ma soovin, et ta leiaks üles ainult sellised kirjad, mida on siis kasutatud mingis kindlas termini baasis. Et neid saab siit plussidest ja miinustest siis lisada. Nii et selline on siis see allikate otsing. Võib-olla, et kinnistada, teeks ühe sellise kontrollotsingu siit veel, et kui me vaatasime seda teatriterminite baasi, siis võiksite leida üles, et kui palju allikakirjeid on kasutatud vibulaskmise termini baasis. Ehk siis teha siit detailotsingust vajalikud valikud allikas, siis pidi valima, eks ole kasutatud sõnakogus on ja siis otsime üles selle vibulaskmise termini baasi. Ja jällegi, kui olete leidnud, siis võiksite anda märku. See otsing oli siis allikas, kasutatud sõnakogus on ja siis pidi valima siit vibulaskmise termini baas. Kas keegi on juba leidnud tulemuse? 25. Kuidas teistel? Tundub, et vastu keegi ei vaidle, nii et ehk on sama. Teen siis ise ka otsingu, mul oli märkmetes ka kirjas 25. Nii et tundub, et 25 allikakirjad on tõesti sellist, mida on kasutatud siis vibulaskmise termini baasis. Ehk siis 25 allikale on selles termini baasis viidatud. Ja siin on need erinevad allikad, näiteks vibukohtuniku käsiraamat ja nii edasi. Nii et vajaduse korral saate ka allikaid nii viisi otsida ja sirvida. Aga nüüd võiksime asuda võib-olla selle praktilisema osa juurde, ehk siis allikakirjate koostamise juurde.
Ja nüüd, nagu ma moka otsast juba ka mainisin, siis allika kirjata sellised mallid on meil muutunud muidugi, kui te alles alustate ekileks, siis teie jaoks see ei tähenda millegi nii-öelda ümberõppimist, et siis see lihtsalt on teile selline informatiivne osa. Et oleme allikate koostamisel läinud üle siis APA sarnasele viitamisele, APA ehk siis mis on American Psychological Associationi viitamismallile, mis on üsna tavapärane viitamistiil vähemalt sotsiaal- ja humanitaarteadustes, et võib-olla muudes valdkondades natuke vähem, aga oleme siis otsustanud EKIS samuti hakata allikakirjad niiviisi koostama, et varem meil olid sellised oma mallid, mis ei olnud otseselt ei põhinenud ühelgi varem välja töötatud viitamismallil. Ja oleme ka üritanud need mallid ja juhendid kirja panna. Selleks ma näitan teile ka ära, kust te leiate üles juhendi siis selle kohta, kuidas eri tüüpi allikatele kirjeid koostada. Selleks peaks minema lehele terminoloogia.ee. See leht võiks teil ka niisama meeles olla, sellepärast, et sealt leiate kõiksugust teavet ja uudiseid termini töökohta ja samuti ka kõiksuguseid ekileksi abimaterjala. Et nagu praegu juba näha, siis näiteks siin on ka sündmused, et juba on teada detsembrikuus toimuva konverentsi aeg. Lisan ka, või Maris juba lisad seda linki siia vestlusesse. Ma lisan ise. Terminoloogia.ee, jah, lehekülg. Ja kus nüüd paiknevad need allikate mallid ja juhendid? Kõige lihtsam on ilmselt jõuda sinnani siit uudiste ja teadete all paiknevast nupust vaata terminitöö kohta käivaid korduma kippuvaid küsimusi. Aga leiate ka siis, kui te lähete ekileks ja kirjad menüüvalikusse ja siis valite korduma kippuvad küsimused. Ehk siis, kui te vaatate minu ekraani, siis kas siit ekileks ja kirjad korduma kippuvad küsimused või siis kui kerite natuke lehte alla poole, paremal pool on selline nupp vaata termini töökohta käivaid korduma kippuvaid küsimusi. Ja kui te nüüd sinna peale klõpsate, siis te näete, et need küsimused jagunevad niiviisi blokkidesse teemaks järgi. Ja allikakirjate ja viidete kohta käivad küsimused on siis see koht, kus te leiate üles kõik need erinevatele, eri tüüpi allikatele viitamise juhendid. Ja võite muidugi ka proovida otsida otsisõnaabil, näiteks, et kui tahta viidata raamatule, siis ma vaatan, kas ta leiab üles, kui ma trükin siia otsisõna raamat. Ja leidis ilusti üles, kuidas koostada allikakirjad raamatule. Aga praegu klõpsan siit lahti selle bloki, et näha, millised siis juhendid siin on. Esimene on siis, kas saan kirjeid pärast valmimist muuta, mille vastus võin teile juba ette öelda on jah. Ja seejärel tulevad kõik need eri allikatüübid, näiteks allikakirje ajakirja artiklile, autorite uudisartiklile, Eesti määrusele, seadusele, Euroopa Liidu õigusaktile, ilma autori nimeta dokumentile, näiteks mingi riiklik strateegia, raamat, standard, üliõpilastöö uudisartikkel ja nii edasi. Et neid ja siis siin on ka selline üldine, kuidas koostada allikakirjad, kuhu kõik need on kokku pandud. Nii et soovitan selle koha kindlasti meelde, et sest mulle tundub, et see teeb allikakirjate koostamise võimalikult lihtsaks, et lihtsalt siit saab neid malle nagu kopeerida ja siis selle põhjal koostada. Näiteks kui ma võtan siit lahti selle ajakirja artikli, siis see näeb välja selline. Siin alguses on väike selgitus, et alates sellest aastast kasutame APA viitamismalli. Ja üleüldiselt soovitame siis lähtuda Tartu Ülikooli Ühiskonnateaduste Instituudi viitamisjuhendist. Aga tegelikult kõik need olulisemad allikad oleme ise ka juba siia koondanud, et võib-olla teil ei olegi vaja sinna ülikooli
viitamisjuhendi lehele minna, kuna väikesed erisused meil siiski on. Esiteks võimaluse korral iga allika kirja sellise pikema kuju lõppu võiksime lisada ka veebilingi, et seda alati seal Tartu Ülikooli viitamisjuhendis ei lisata. Samuti me ei märgi siis kasutamise ja vaatamise aega, mille põhjus on siis see, et allika kirjetele saab viidata eri aegadel, et oleks just kui vale panna sinna kirja ainult üks aeg, kui tegelikult võibolla aasta aja pärast ma viitan selle samal allikale uuesti. Ja samuti saab eks ole muuta neid allikakirjeid. Lisaks me ei lisa kursiivi, ehk siis kaldkirja, et see on meil üsna värske otsus, kuna tundub, et see lihtsalt tegi natukene keerukamaks selle lisamise, et kui näiteks ajakirjade nimetused on seal Tartu Ülikooli juhendis kaldkirjas, siis meie neid kaldkirja siiski panema ei pea. Ja lühiviited, mida me siis ehkileksis allikakirjad koostades lisame, on samasugused nagu tekstisisese viitamise siis mallid seal Tartu Ülikooli juhendis, ainult et meie ei pane sulge sinna ümber, et seal eks ole seal tekstides, kui viidatakse teksti sees, siis on need sulud nagu vajalikud, et eristada seda viidet muust tekstist, aga meil seda muud teksti seal ümber ei ole. Ja EKI ise on siis välja pakkunud riigiteataja ja Eurlexi õigusaktide allikakirje koostamise mallid, ehk siis Eesti seadus ja määrus ja Euroopa Liidu õigusakt. Et neid koostades võiks kindlasti lähtuda sellest EKI mallist. Võt nii, et igatahes mõtlesin, et pean teile näitab ära ka selle koha, kus te saate infot eri tüüpi allika kirjate kohta siin on ka toodud EKI-leksi ekraanipildid, et kuidas see võiks välja näha EKI-leksis. Ja nüüd võiksimegi hakata neid allikakirjeid koostama. Et täna võiksime proovida kaht tüüpi allikakirjat koostada. Ja selleks, et teada, milliseid allikakirjeid me koostame, ma panen siia meie vestlusesse ühe lingi. See on siis üks Google dokument. Ja sinna ma olen juba koondanud kogu vajaliku info, mis siis võiks meil nende tänaste kirjate koostamiseks olemas olla. Et tavapäraselt muidugi te otsite ise seda infot, võibolla te ka koondate kuhugi faili enne, kui te hakkate EKI-leksi sisestama, aga põhimõtteliselt te võite ka lihtsalt otsida ja siis otse EKI-leksi sisestada, aga et see otsimisaeg meil täna ära jääks, siis ma olen juba teinud sellise alusmaterjali faili meile valmis. Ja teen ka ise siis selle lahti. See fail on siis allika ja mõistekirja koostamise alusmaterjal. Näen, et kolm inimest on juba ka jõudnud siia faili. Soovitan kõigil siia tulla, kuna seda läheb täna praktilises osas kindlasti vaja. See link on siia vestlusesse lisatud. Praegu näen, vaatan palju meid siin on. Tundub, et järjest inimesi tuleb juurde, väga tore. Aga paar inimest võiksid veel jõuda sinna. Kas on keegi, kes ei leia seda linki üles, et kui nii on, siis võite mulle teada anda. Et link on siis samas vestluses, kuhu te praegu kirjutate peaks olema, ma saadan selle uuesti. Nüüd tundub, et tuli. Ilmselt natuke viivitab, läheb natuke aega. Nii et selle tõesti võiksite siis lahti võtta. Praegu näen, et peale minu on neli inimest veel seal alusfailis, nüüd juba viis. Päris tore. Keegi peab lahkuma. Kas on keegi, kellel on probleemi veel selle lingi leidmise või avamisega, kes tahaks kaasa teha, aga mingil põhjusel ei saa seda faili avada, et siis võite kohe häälega anda märku, et siis me teame,
sest et praegu nüüd alates sellest sammust on tõesti väga oluline, et me kõik oleksime nii-öelda ühes kohas koos, sest muidu võib juhtuda nii, et tõttame eest ära ja siis juba tagant järele samasse kohta jõuda võib olla üsna keerukas. Nii, tundub, et need, kes soovivad, on nüüd jõudnud siia faili. Siit, kui natukene kerite, siis näete, et sellise lillaga või lillakas roosaga on meil märgitud allikakirja 1, alla kerides ka siis allikakirja 2 ja veel alla kerides siis mõistekirja. Esiteks me võiksimegi siis asuda selle allikakirja 1 juurde ja võite kohe lahti klõpsata selle aadressi, mis on siis see https://core.ac.uk ja nii edasi. Et allikakirja 1, aadress ja siis on see link, võiksite selle lahti klõpsata. Siis avaneb meil see allikas, millele me hakkame nüüd allikakirjad koostama, et siis saame korra seda vaadata. Tegu on magistritööga, mis on siis helisalvestustehnika ja võtete inglise-eesti valiksõnastik. Ja nüüd sellele allikale tahame EKI-leks siis koostada allikakirje. Nüüd te võiksitegi jätta kuidagi niiviisi, kui teil on vähemalt nii, nagu minul on, et veebilehitsejal on need erinevad sakid, siis võiksite jätta lahti nii, et on EKI-leks, siis on see allikas, mille me just lahti tegime ja siis ka see alusdokument. Et ärge seda alusdokumenti, kui vähegi võimalik vahepeal isegi kinni pange, sest seda meil läheb täna vaja. Ja siis me saame siit edasi tagasi klõpsata ja infot kopeerida vajadusel. Nii, nüüd võiksimegi klõpsata ennast tagasi EKI-leksi, et hakkaksime seda allikakirjat siis koostama. Minul on vähemalt veebilehitsejal selle vahelehe nimi siin üleval allikate otsing praegu, et selle järgi ma leian üles, kuidas me EKI-leksi tagasi jõuan. Nii, ja selleks, et hakata uut allikakirjat koostama, peaksime leidma üles sellise halli taustaga nuppu lisa uus allikas. See asub need otsikriteeriumite all. Või siis, kui olete lihtotsingu vaates, siis selle otsikasti all asub nupp. Lisa uus allikas ja kindlasti peate olema ka siis selles allikate otsingus, et olete menüüst valinud allikate otsing ja seejärel peaksite leidma üles nupu lisa uus allikas. Kui nüüd see lahti klõpsata, siis me näeme, et meil avaneb siin selline vorm. Ja siin vormis kõige olulisemad on siis esimene valik tüüp, teine valik lühike kuju ja kolmas valik pikk kuju. Meie allikas praegu on siis magistritöö ja sellele sobib tüübiks dokument, sest et need teised valikud praegusel juhul ei tundu paremini sobivad, et üldiselt kõik sellised artiklid ja lõputööd, et need sobituvad siia dokumenti alla. Et näiteks kui koostate enda terminikomissionile allikakirja, et siis sobib ka see organisatsioon terminikomission. Aga praegu jätame siit esimesest rippmenüüst valiku dokument. Ja enne kui asume lühikese kuju juurde, võiksime võibolla võtta ette selle keerukama, ehk siis pika kuju. Kuidas nüüd koostada pika allikakirja kuju üliõpilastööle? Selle malli leiamegi üles sealt, mida me enne näitasin terminoloogia lehelt korduma kippuvate küsimustelt ja see valik on siis, et kuidas koostada allikakirjat üliõpilastööle, aga olen selle linki siia Google Docsi ka juba lisanud. Et kui te selle lahti teete, siis te leiate siit pikkuju, EKI-leksi sobiv mall ja siis selline orange link, mis on siis terminoloogia.ee ja kuidas koostada allikakirjat üliõpilastööle. Et võite sellega siit lahti klõpsata, kui te enne terminoloogia lehele juba sisse ei läinud. Ja kui te olete avanud selle oranži linki, siis teil avanebki selline leht,
kus on olemas see mall ja juhend, kuidas siis sellele üliõpilastööle, mis magistritöö on, allikakirjad koostada. Meie praegu hakkasime koostama seda pikka kuju. Ja kohe näete ka, mida ma selle pikka kuju all silmas pean, kui kerime siin lehel, mis meil avanes, pealkirja pikk kuju juurde. Rohelisega on toodud siis see mall, ehk siis see peaks välja nägema selline, et autori perekonna nimi, koma initsiaal, sulgudes ilmumisaasta, pealkiri, töötüüp, haridusasutus, õppekava, punkt ja veebi aadress. All on ka näide, et selline võiks see pikk kuju välja näha. Ja nüüd me võiksime kopeerida endale ekileksi sinna pikka kuju väljale, et me teaksime, mille põhjal me seda koostama hakkame, seda pikka kuju, kas siis selle malli, mis on märgitud rohelisega, või siis selle näite, mis algab mändoja S. Oleneb sellest, kuidas teile endale meeldib seda allikakirjat koostada, kas te tahate, et teil oleks ees selline konkreetne näide või siis, et teil oleks ees see mall, kuhu te teaksite, mida peate sisestama. Minule meeldib teha näite eeskujul, nii et ma kopeerin praegu selle terminoloogia.ee lehel oleva näite, ehk siis mändoja, S2021, rahvuse ja rahvusluse ja nii edasi. Kopeerin kogu selle näite ja lähen tagasi ekileksi. Kleebin nüüd selle enda kopeeritud näite siia pika kuju väljale. Aga panen selle ette võibolla mitu sellist tühja rida, et ma teaksin, et see on ainult see näide, et see on ainult mulle siin eeskujuks, mitte aga see kõige õigem allikakirja. Ja nüüd selle põhjal saangi hakata koostama allikakirjad sellele enda välja valitud allikale, mis võiks ka siis siin kõrval juba lahti olla. Igaks juhuks käin korra veel siis üle, et kui läksite sinna Google Docsi faili, siis allikakirja üks juurest võiksite avada selle linki, kus paikneb see allikas, millele me viitame hakkame. Ja seejärel võiksite avada ka selle ekileksi sobiva malli linki, orange link. Ja sealt teiate siis selle malli. Nii. Ja kui me nüüd siia ekileksi läheme ja vaatame siis seda enda näidet või malli, mille iganes kasuks te otsustasite, mille te kopeerisite siia, siis näeme, et esimesena meil ongi vaja sisestada autori perekonna nimi ja eesnime initsiaal. Ja nüüd saame hakata klõpsama edasi tagasi selle allika ja ekileksi vahel. Vaatame siis, milline see autori nimi siin oli. Ja autor on Alo Ait. Ehk siis pean trükkima ekileksi alt, a, punkt. Perekonnanimi ja eesnime initsiaal. Järgmisena näen, et mul on vaja aastaarvu, mille siis pean märkima sulgudesse. Jällegi klõpsen siis siia magistritöö faili tagasi, kerin natuke alla poole. Näen, et siin on Tartu 2015, ehk siis see aastaarv võiks olla 2015. Võin siis selle siit kopeerida või ehk jääb meelde. Lähen tagasi allikate otsingusse ja siis selle alt, a punkt järele panen tühiku ja sisestan 2015. Panen sulud kinni ja punkti. Nii et praegu peaks mul olema olemas nii palju kui alt, a punkt. Tühik, sulgudes 2015, sulud õppevad, punkt. Panen jälle tühiku. Seejärel tundub, et pean sisestama pealkirja, ehk siis selle magistritöö pealkirja. Klõpsen ennast jälle tagasi sinna faili. Ja näen, et pealkirja on helisalvestustehnika ja võtete inglise-eesti valiksõnastik. Nüüd selle pealkirja ma ilmselt tahan kopeerida, et võibolla see mul sõnasõnalt pähe ei jää. Nii et kopeerin selle siit magistritöö failist. Ja klõpsen ennast tagasi ekileksi. Ja kleebin selle siis alt, a 2015 järele.
Nüüd väike probleem on see, et see on suur täht kirjas. Tahaksin, et oleks väike täht kirjas, nii et võibolla siis kirjutan ise väikeste tähtedega selle siia ümber. Helisalvestus, tehnika ja võtete inglise eesti valik sõnastik. Punkt. Nüüd võin selle suur täht kirjas kuju siit ära kustutada. Nii et praegu peaks meil olema siin allika viites juba olemas või allika kirja selles pikas kujus juba olemas alt koma A 2015 helisalvestustehnika ja võtete inglise eesti valik sõnastik. Punkt. Järgmisena näen, et vaja on kirjutada töötüüp, et kas see on siis bakalaureuse töö või magistritöö. Ja meie allikas on magistritöö. Nii et siia punkti järele, punkti ja tühiku järele kirjutangi siis magistritöö. Punkt. Ja tühik. Nii et nüüd võiks mul olla olemas alt koma A 2015 helisalvestustehnika ja võtete inglise eesti valik sõnastik. Punkt. Magistritöö. Punkt. Järgmisena pean lisama ülikooli ja õppekava. Sellega on nüüd niiviis, et alati ei ole üliõpilastööde tiitel lehel märgitud õppekava, aga on näiteks märgitud instituut, ehk siis võiks valida selle kõige väiksema üksuse, mis seal toodud on. Ehk siis Tartu Ülikool ja siis kas mingi instituut või näiteks teaduskond. Vaatame, kas praegu meil on õppekava olemas. Klõpsame tagasi siia allika faili. Näen, et praegu siin tiitel lehel mul õppekava nimetust ei ole, küll aga on kirjas Maailmakeelte ja kultuuride college siin üleval. Tartu Ülikool, filosoofia teaduskond, Maailmakeelte ja kultuuride college. Nii et me võiksime siis enda allikakirjasse märkida Tartu Ülikool, Maailmakeelte ja kultuuride college. Võite siit kopeerida või siis jätta meelde. Siia allikakirjasse lisangi Tartu Ülikool. Seejärel tuleb koma ja maailma, keelte ja kultuuride college. Punkt. Seejuures need õppekavad ja instituutide nimetused kirjutatakse väikeste tähtedega ja väikese algustähega samuti, et need sellised allüksuste nimetused. Nii et nüüd võiks meil olla siin allikakirja pikas kujus olemas alt koma A 2015 helisalvestustehnika ja võtete inglise eesti valik sõnastik magistritöö Tartu Ülikool koma maailmakeelte ja kultuuride college. Ja nüüd on meil veel puudu siit siis link, et kõigil sellistel allikatel, millel on avalik juurdepääsu link, ehk siis mis on internetis olemas, nendele võiksime ka siia allikakirjasse lisada siis selle linki. Ja linki leiate siit Google Docsi failist, et kuna ta teil vist avaneb selle PDF-i lugeja abil, siis sealt on raske seda linki kopeerida, mis kõigil avaneb, kuna see on juba teie arvutis siis see fail, aga linki saate siis kopeerida siit Google Docsi failist allikakirja 1 aadress selle sama linki, kuhu me enne klõpsesime core.ac.uk ja nii edasi. Ehk siis Google Docsi failist võiksime allikakirja 1 alt kopeerida selle aadressi ja lisada selle ekileksi enda pika allikakirje lõppu. Nii siis võiks see kuju olla meil lõplik pikk kuju, võiks olla siis selline. Alt koma A punkt, sulgudes 2015 punkt, helisalvestustehnika ja võtate inglise eesti valik sõnastik punkt, magistritöö punkt, Tartu Ülikool koma maailmakeelte ja kultuuride college punkt. Ja lõpus võiks olla link ja linki lõppu me punkti ei lisa.
lihtsalt selle huvides, et siis kui kopeerida see link, et see kindlasti igal juhul avaneks, et inimesed ei arvaks, et punkt on selle linki osa. Ja nüüd, kui see allika kirja pikkuju on koostatud, ma võin selle näidis allika kirjasite alt või malli või mille iganes te kopeerisite, selle ma võin nüüd ära kustutada, selle Mendo ja S oli minul. Et jääks ainult see alt, A punkt. Ja nüüd on meil lisamata veel lühike kuju. Selliste autoritega dokumentide puhul enamasti sobib, kui lisada allikaks või lisada allikakirja lühikeseks kujuks, siis perekonna nimi koos aastaarvuga. Üliõpilastööde puhul sobib see alati. Ehk siis lühike kuju võiks olla meil ALT,2015. See on muidugi kirjas ka seal juhendis, et kes soovib, võib üle kontrollida. Nüüd erinevused tulevad mõnikord sisse näiteks juhul, kui meil on mingid sellised raamatud või sõnastikud, millele ongi tavaks viidata pigem sellise lühendiga, et näiteks meil siin ekis on õst, mida kõik tunnevad õssine, et siis me ei viita mitte autorite järgi lühikeses kujus, vaid lühike kuju võibki olla näiteks õss 2018. Et sellised erandid siin on, aga peaaegu alati sobib see autor, aastaarv. Ja need erandid muidugi on ka meil seal allikakirja mallide juures toodud, et siis sealt saate iga allikatüübi puhul vaadata, et kuidas võiks läheneda sellele allikakirjale. Nii et nüüd on meil siis siin olemas allikatüüp dokument, lühike kuju ALT,2015 ja pikk kuju, mis on siis see ALT,A2015, helisalvestustehnika võtate inglise Eesti valiksõnastik, magistritöö, Tartu Ülikool, Maailma keelte ja kultuuride college ja link, mis on see core.ac.uk ja nii edasi. Nüüd võime seda lehte natuke alla kerida. Näeme, et siin on ka mitteavalik kommentaar, ehk siis saame jätta ka sellised kommentaare, mis kui võtame linnukese avaliku eest ära, mis kuidagi kommenteerivad veel seda allikat. Ja saame eraldi soovikorral esile tõsta ka veel autori täist nimega, aga seda ilmtingimata tegema ei pea. Nii et praegu võiksime lugeda selle allikakirja lõpetatuks, kerida lehte natuke alla poole ja vajutada nuppu lisa. Ja nüüd teil kõigil peaks olema selline vaade nagu minul, et ta näitabki seda valmis allikakirjat. Ja selle me siis tõenäoliselt kõik lõime identse, ehk siis praegu on seal ligi 10 siis sellist, täpselt sellist allikakirjat, et muidugi võimaluse korral võiksite alati otsida, et äkki see allikas, mille kohta soovite juba kirjat koostada, on juba olemas siin. Saate allikotsingut selleks kasutada. Nii et üliõpilastööle on meil nüüd allikakirja koostatud ja võiksime proovida koostada allikakirjaga ühele raamatule. Selleks läheme jälle sinna Google Docsi faili ja kerime alla poole, kus on meil allikakirja 2. Selline lillakas, roosakas pealkiri. Peaks olemagi teine lehekülg Google Docsis, allikakirja 2. Näen, et praegu kõik vist ei ole veel siia jõudnud. Nii et kes tahavad meiega koos allikakirjaid edasi koostada, need võiksid kindlasti tulla nüüd siia Google Docsi faili tagasi. Ja teisel lehel allikakirja 2, selline roosakas, lillakas pealkiri. Samal ajal võite selle PDF-faili kinni panna, mis oli siis see meie magistritöö, mida vaatasime. Ja selle andmete saamiseks, selle allika siis andmete saamiseks võiksite klõpsata lahti selle aadressi, mis on siis Estrisse. Estri andmekataloogi viib meid see aadress, mis siis algab https://www.ester.ee. Teine leht allikakirja 2, lõpsata lahti aadress.
Natuke ilmselt läheb aega, natuke mõtleb. Igatahes, kui teil avaneb ka see e-kataloogist Ester see kirja, siis see peaks olema väike loodusgeograafia sõnastik. Kui on keegi, kes ei ole veel sinna jõudnud, siis palun andke teada ja kas ootame või siis püüame aidata, et kuidas siia täpselt jõuda. Nii, igatahes see väike loodusgeograafi sõnastik ongi järgmine allikas, millele võiksime püüda allikakirja koostada. Ja kõik andmed, mis meil vaja on, on siin olemas. Näeme, et siin on pealkiri, koostajad, ilmumiskoht, ilmumisaeg, kirjastus. Nii et selle andmestiku põhjal saame allikakirja koostada küll. Aga esmalt võiksime siis võtta lahti selle juhendi ja malli, et kuidas sellisele raamatule, et sõnastikud lähevad ka siis raamatu alla, sellised paperkujul sõnastikud, et kuidas koostada allikakirjat sellele. Võibolla kõige lihtsam on jälle teha seda nii, et klõpsame ennast tagasi sinna Google Docsi faili ja allikakirja 2 sellelt lehelt klõpsame taas lahti selle oranži linki, mis on, asub siis kirja ekileks siis sobiv mall all. Ehk siis allikakirja 2, see leht. Otsime üles koha ekileksi sobiv mall ja klõpsame lahti oranži linki, mis algab siis terminoloogia.ee. Ja nüüd loodetavasti avaneb teil kõigil samuti see leht, kus on kirjas, mille pealkiri on kuidas koostada allikakirjat raamatule. Võime taas ennast kerida siin lehel siis sinna maale, kus on raamatu allikakirja ja pikk kuju. Loodan, et kõik on siia jõudnud, oli siis taaskord allikakirja 2, ekileksi sobiv mall, oranž link, terminoloogia.ee, selline link. Ja kerime ennast siia alla, kus meil on näha see pikk kuju. Siin on näha, et meil on lausa 3 malli pika kuju jaoks, aga tegelikult sisuliselt need ei erine. Erineb ainult see, kui palju neid autoreid on. Et põhimõte on lihtsalt selles, et kui on näiteks 3 autorit, siis enne kolmanda autori nime paneme sõna jaa. Kui on 2 autorit, siis enne teise autori nime paneme sõna jaa. Ja taaskord võiksin siis kopeerida, kas ühe malli, siin oli meil 2 autorit, et kas siis selle 2 autoriga malli või siis nagu minule meeldib teha näiteabil, kopeerin siis ühe näite. Mina kopeerin näiteks siis selle Ottenson O 2007 uus Eesti Vene õigus sõnaraamat Tallinn, et kopeerin selle teksti. Teie võite kopeerida siis kas sobiva malli või siis mõne näite. Lähen taas ekileksi ja klõpsan nupule lisa uus allikas. See asus siis seal otsikasti all hall nupp lisa uus allikas. Tüübiks sobib taas dokument. Ja nüüd avanenud vormis pika kuju väljale kleebin selle, mis ma just kopeerisin. Mina kopeerisin siis näite, kuna mulle meeldib näiteabil teha. Ja taas sisestan paar lisa rida siia vahele enteriga, et ei ajaks segi, et see just olekski see õige viide. Aga see on nüüd mul mallina siin ees ja saan hakata mõtlema, kuidas siis koostada allikakirja pikka kuju sellele allikale, mille meie lahti võtsime. Ja saangi siit siis vaadata, et esimesena pean sisestama autori perekonnanime ja eesnime. Meil oli, ma tean juba seal, selles sõnastikus oli 2 autorit või 2 koostajat, nii et
Tean, et pean nende mõlema nimed siia sisestama. Lähengi siis tagasi, klõpsan ennast sinna Estrisse ja vaatan, kes need autorid olid. Autorid on siis Kersti Lepasaar ja Katrin Lumiste. Nii et võin need siit kopeerida, aga võibolla jääb ka meelde. Pean siis sisestama Eki Läksi kirjasse Lepasaar, K. ja Lumiste, K. Ehk siis autorite perekonnanimed, initsiaal ja teise autori perenimi, initsiaal. Mina siis trükkin siia Lepasaar, K. Ühik ja Lumiste, K. Nii et autorite nimed on mul nüüd märgitud. Lepasaar, K. Tühik ja tühik Lumiste, K. Järgmisena vajan siis seda aastaarvu. Ehk siis klõpsen ennast tagasi siia Estrisse ja otsin üles aastaarvu, ilmumisaasta. Selle leian teiselt reaalt, kus on kirjas siis ilmunud siin ees ja näen, et siin on aastaarv 2006. Sellega siis kopeerin selle aastaarvu või jätan meelde ja klõpsen ennast tagasi Ekileksi. Nüüd pean selle aastaarvu märkima siis autorite nimede järele sulgudesse. Vahepeal peaks olema ka tühik. 2006. Sulud kinni ja punkt ja tühik. Ehk siis praegu võiks meil allikakirjas olla olemas juba Lepasaar, K. ja Lumiste, K. sulgudes 2006. Järgmisena näen, et mul on vaja teada saada pealkiri. Selleks klõpsen ennast jälle tagasi siia Estrisse. Ja pealkiri on mul kohe esimesel real. Kopeerin selle. Pealkiri on siis see väike loodusgeograafia sõnastik. Kopeerin. Lähen tagasi Ekileksi ja kleebin selle aastaarvu ja punkti järele. Ja panen selle pealkirja lõppu ka punkti. Ehk siis nüüd mul peaks olema allikakirja pikkuju Lepasaar, K ja Lumiste, K 2006 väike loodusgeograafia sõnastik. Panen jälle ühe tühiku. Ja nüüd on mul vaja teada ilmumiskohta ja kirjastust. Lõpsen ennast taas tagasi Estrisse. Ja üritan leida selle ilmumiskoha ja kirjastuse. Selle leian reaalt ilmunud ja näen siis, et koht on Tallinn ja kirjastus on Avita. Need siis kas jätan meelde või taas kopeerin ja lähen tagasi Ekileksi. Väikese loodusgeograafia sõnastiku järele nüüd trükkingi siis Tallinn. Kool on Avita ja punkt. Nüüd peaks minu kirja välja nägema selline. Lepasaar, K. ja Lumiste, K. sulgudes 2006. Väike loodusgeograafia sõnastik. Tallinn. Kool on Avita. Ja see allikakirje sellega ongi lõpetatud või vähemalt see pikk kuju, sellepärast, et sellel allikal internetist avalikult kättesaadavat versiooni ei ole, ehk siis me ei saa seda ligipääsu linki siia lisada. Põhimõtteliselt ei oleks vale lisada ka näiteks seda Estri linki siia järele, aga tegelikult see ei ole ju kuigi palju informatiivsem kui see kirja, mille me juba siia koostasime,
nii et need lingid kindlasti võiksid olemas olla just nende allikate puhul, millele saab internetis ka päriselt, mille sisule siis saab ligi. Igatahes nüüd on mul see allikakirja pikkuju olemas ja saan kustutada ära selle näite või siis malli või mille iganes teie siia inspiratsiooniks nii-öelda kopeerisite. Kustutan selle ära, nii et mul jääb ainult see lepasaar koma ka algusega tekst. Nüüd on vaja meil veel lisada ka see lühike kuju. Nagu ma enne ütlesin, siis on selliseid allikaid, mille puhul sobib panna lühikeseks kujuks ka näiteks allika pealkiri või siis lühend. Nii et siin võiks ka kaaluda, et kas näiteks tahame panna loodusgeograafia sõnastik või väike loodusgeograafia sõnastik lühikeseks kujuks. Seda just juhul, kui seda tuntakse kuidagi selle pealkirja järgi. Aga praegu võime minna ka seda turvalist rada, ehk siis lisame autorite perekonna nimed ja aasta arvu selleks lühikeseks kujuks. Ehk siis paneme siia lühikese kuju väljale, Lepasaar ja Lumiste, 2006. Et see on tegelikult see sama lühikese kuju mall, mida me selle magistritöö puhul kasutasime. Võite jällegi igaks kümneks juhuks kontrollida üle ka sealt allikakirja koostamise juhendist, aga ainus erinevus siin ongi see, et autoreid on kaks, nii et paneme nende nimede vahele sõna ja. Ja siis eraldame komaga aasta arvu. Ja nüüd saamegi öelda, et see allikakirja on meil samuti koostatud. Vaatame veel üle. Kerime selle lehe alla poole. Ja klõpsame sinisele nupule kirjaga lisa. Ja nüüd loodetavasti näete ka teie sellist ilusat valmis kirjat, mis on lühike kuju Lepasaar ja Lumiste 2006 ja pikk kuju on siis see sama pikk kuju, mida me koostasime, kus on autorite nimed, aasta arv, pealkiri, ilmumiskoht ja kirjastus. Kas on keegi, kes ei jõudnud sinnani ja oli mingeid takistusi? Tundub, et kõik jõudsid ilusti. Nii, aga nüüd võiksime teha veel ühe pausi. Võib-olla siis teekord natukene pikema, näiteks 15 minutit, kus äkki saate ka midagi kiirelt hamba alla võtta, kuna tõesti see töötuba täna meil on küllalt pikk. Ja siis jõuame asuda mõistekirja juurde, mis ongi meie viimane selline sisuline osa, et tegelikult oleme siin juba päris pikalt ekileksi vaadanud. Ja nüüd siis võib-olla selle kõige isegi olulisema osa juurde, et kuidas neid termineid ja kirjeid siis sinna ekileksi lisada. Aga enne võiksime taas võtta väikse pausi ja seekord äkki siis tuleme tagasi kell 11.45. Olgu aga loodan, et nüüd enamik on pausilt tagasi jõudnud. Ja nüüd asumegi selle võib-olla isegi kõige sisulisema osa juurde. Ehk vaatame, kuidas koostada ekileksis siis mõistekirjet. Selleks ma palun, et te hoiaksite endal endiselt lahti või teeksite uuesti lahti selle Google Docsi faili. Mulle tundub, et mõnikad inimesed on selle kinni pannud. Aga panen linki jälle siia vestlusesse, et saaksite selle hõlpsasti uuesti avada. Ja sealt võiksite kerida siis kolmandale lehele, kus on see lillakas roosakas pealkiri mõistekirje. Sest et sealt hakkame nüüd võtma siis alusinfot selleks, et koostada seda mõistekirjat. Jällegi, kui te nii-öelda päriselt neid kirjeid koostate, siis tõenäoliselt te
otsite erinevaid allikaid või teil on mingi enda fail, kuhu teil on see materjal juba koostatud, aga praegu selleks, et mitte hakata otsima seda infot kuskilt mujalt, siis olen koondanud siia faili kogu selle teksti ja kõik allikad, mida me hakkame sinna lisama juba ära. Ehk siis kolmandale lehele kerida ja otsid üles pealkiri mõistekirje. Ja kui see on üles leitud, siis võiksime minna tagasi sinna allikate otsingu vahelehele ehk siis Ekileksi. Minul on praegu siin ees see sama allikakirja, mille me just koostasime. Ja nüüd selleks, et hakata mõistekirjat looma, peaksin ma valima siit ülevalt vasakult nurgast menüüst terminoloogid. Ehk siis klõpsata sellele kirjale, kus praegu on kirjas allikate otsing ja vajutada terminoloogid. Nüüd see on meile juba tuttav vaade, siin me tegime enne neid otsinguid, aga nüüd võiksimegi proovida lisada uut mõistekirjat. Ja selleks otsime siniselt ribalt üles nuppu uus mõiste. Ja peaks olema täpselt seal terminoloogide kirja kõrval. Plus märk ja uus mõiste sinisel ribal. Nüüd kui te sinna klõpsate, siis teil avaneb jällegi selline vorm, kus on siis kirjas lisatermin uue mõiste loomiseks. Sinna peab sisestama termini, valima sõnakogu, kui te olete enda terminibaasi muutja rollis, siis teil peaks olema vaikimisi valitud, siis teil see näitab, kuhu te seda mõistekirjat looma hakkate. Meie kõik võiksime olla katsebaasi muutja rollis. Ehk siis meil võiks olla see sõnakogu selles vormis katsebaas. Ja keele valime siis olenevalt sellest, et millises keeles termini me siia sisestame. Nüüd enne veel, kui me hakkame seda tänast kirjat koostama, siis ma näitan teile ära ühe asja, seda võib-olla isegi mitte teha kaasa, vaid lihtsalt vaadata minu ekraani pealt. Et ma näitan teile ühte akent nii-öelda, mis teil võib olla vahel avaneb ja kuidas siis seal käituda. Enne kui olime sõnaveebis, siis üks ole vaatasime seda sõna piht ja et kuidas tal on erinevaid tähendusi ja need avanevad seal erinevatel vahelehtedel. Nüüd ma trükkin siia jälle piht, ärge teie trükkige. Võite vaadata minu ekraani. Kui ma trükkin siia piht, sõnakogu katsebaas, keel Eesti ja vajutan lisatermin, siis mul avaneb nüüd selline vaade, et enne kui ta teeb mulle mõistekirja ära, siis ta palub mul märkida siin igasuguseid tähendusi. Et mul on siin kolm või lausa neli kasti ja nendes kastides ma näen seletusi, ja seda, et kus terminibaasis sellise seletusega see sama kujuga termin esineb. Ja nende kastide ees, selle märksõna ees, on sellised ümmargused ringid. Need tegelikult on sellised ringid, kuhu saab, mida saab ära märkida. Ja nüüd peakski vaatama, et millise kasti sees siis on kõige sarnasem tähendus sellele terminile, mida mina tahan lisada. Et näiteks oletame, et ma tahan lisada seda kirikliku pihtimise tähenduses pihti, siis ma pean otsima kasti, kus on kõige sarnasem tähendus või need seletused siis sarnanevad kõige rohkem sellele pihile. Ehk siis mulle tundub, et esimene hästi ei sobi, et see on pigem selle anatoomiaga seotud. Aga teine juba võiks sobida küll. Kolmas on siin see raudklamber, see ka hästi ei sobi selle pihiga, aga teine on ristiusu kirikus pattude ülestunnistamine ja kahetsemine vaimuliku ees. Et see mulle sobib, nii et siis selle märksõna ette
et ringi sisse teen sellise täpikese, ehk siis märgin selle tähenduse ära. Nii et võib-olla teil mõnikord avaneb selline vaade, alati mitte ja sagedasti teil ongi siin ainult üks selline kastike, et siis te peate lihtsalt selle ühe kastikese ära märkima, et siis teil midagi siin valida ei ole. Ja igaks juhuks ütlen ka seda, et see ei tähenda, noh, praegu ma tõin sellise näite, et see on täpselt sama definitsioon, mis juba siin olemas on, et alati ei pea see olema identne, et pigem võiks võtta võib-olla mõelda sellise laiema tähendusväljaga, et millele see kõige sarnasem on. Noh, et näiteks ka siin esimesel pihil me näeme, et on, või noh, siin vist peaks käänama isegi esimesel pihal, me näeme, et on siis nii vöökoht kui ka riietus eseme vööosa, et need ei ole päris samad asjad, aga nad kuidagi on seal samas nagu mõiste väljas, et siis teha oma valikud selle järgi. Ja seda ma tahtsin lihtsalt näidata, kuna see võib mõnikord teile ette tulla ja et see siis ära ei ehmataks. Ja kui see valik on siit tehtud, siis võib vajutada sinist nuppu loo uus mõiste, aga mina praegu seda uut mõistet looma ei hakka, nii et ma lähen tagasi ja muudan terminit juurde. Nii ja kui teie olete ka siis vajutanud siniselt ribal seda nuppu uus mõiste, siis teil peaks olema ka selline vorm nüüd lahti ja lisatermin uue mõiste loomiseks ja peame kirjutama sinna siis termini. Nüüd me hakkame jälle klõpsama edasi tagasi enda selle Google dokumendi ja Ekileksi vahet. Ehk siis esiteks me peaksime vaatama, mis termini me siia peaksime lisama. Ja täna me koostame kirjad siis sellise mõiste nagu susine silur kohta. Nii et me peaksimegi sinna väljale sisestama termini susine silur. Küll aga, kuna me kõik koostame siis sama kirjat, et mitte süsteemi segamini sassi ajada, et me kõik koostame samasugust mõiste kirjat mitmekesi, siis võiksime täna erand korras teha niiviisi, et me trükime sinna väljale susine silur pluss enda nimi. Et siis me veendume, et me kõik oleme õiketes kirjates ja leiame ka enda kirjad ilusti üles. Aga muidugi, kui te päriselt enda terminibaasi terminid lisate, siis te ei pea midagi siia järele märkima. Nii et võite kas kopeerida või siis kirjutada siia termini väljale selles vormis susina silur pluss ja mina panen enda nime Kairi. Teie pange siis kõik enda nimed. Sõnakogu võiks kõigil olla katsebaas, nagu ma juba varem ütlesin, kuna täna loome mõistekirjaid katsebaasi. Ja keel võiks olla eesti, sellepärast, et see termin on eesti keelne. Ehk siis termin susina silur pluss teie nimi, sõnakogu katsebaas ja keel eesti. Ning võimegi vajutada siis sinist nuppu lisatermin. Nüüd tuli meile teada, et lisati uus mõiste koos uue terminiga. Minul küll mingil põhjusel on siin valge leht. Proovin värskendada ja vaatan, mis ta siis ütleb. No võt, ei teagi nüüd, kas kellelgi tuli veel valge leht ette? Täpselt sama, jah. On ju. Võib-olla ta ikkagi sattus siis korra segadusse, et me samal ajal seda samasugust mõistekirjat koostasime, aga tegelikult ma arvan, et mul praegu tuli idee, millesse võib olla. See on selles see tõttu, et me ei ole valitud sõnakogudest valinud katsebaasi, vaid meil on seal ilmselt valitud see, kust me viimati otsisime, et oli see rohepöörde terminibaas. Et selleks, et näha nüüd enda lisatud kirjad, siis me peame valitud sõnakogudest valima katsebaasi. Nii et klõpsame sinna peale, vajutame eemalda valikud ja siis kerime ka tähe juurde ja otsime üles katsebaasi. See on siis juuksuritöö terminibaasi ja kaugseire terminibaasi vahel. Ja siis vajutame vali. Ja seejärel võiksime siis otsida siit otsi väljalt seda enda lisatud terminit koos enda nimega. Nii et mina siis trükkin siia susina silur pluss Kairi. Jätke siis meelde, et kas te kasutasite tühikuid seal plussi ümber või mitte.
Susine Silur pluss Kairi, valisin katse baasi valitud sõnakogudest ja siis otsi. No mina igatahes leidsin enda kirja ilust üles, nii et kõik on korras, ei ole kadunud. Kuidas teiega? Leidsin. Mm-hmm. Kas kellelgi veel oli mingi probleem ja ei leia üles näiteks? Leitud. Tundub, et on kõik teised olnud nägema seda Susine Silur pluss Kairit või? Ei, või... tükkige enda nimi. Enda okay. nimi. Ja, et see ongi täpselt selle jaoks, et kuna me samasugust kirjad koostame, mis ei ole nagu päriselt terminibaasi koostades selline tavapärane olukord, et siis me kõik oskaksime enda kirjad teiste omast eristada. Et siis meil on kõigil selline isiklik kirja ja me ka teame, milline see kirja on, et me oskame seda otsida. Praegu saimegi kohe katsetada, kuidas seda enda kirjat otsida. Ja lihtsalt võib-olla Märkus on ütlen ka seda, et tõenäoliselt, kui te enda terminibaasi koostate, et siis teil sellist olukorda ei teki mitte ainult seda, et te peate nime panema, vaid ka seda, et ta teile selle valge pildi ette paneb sellepärast, et te tõenäoliselt ütleme 90% ajast oletigi selles enda terminibaasi otsingus, nii et te olete valitud sõnakogudest ilmselt enda terminibaasi. Te võite muidugi vaadata ka teisi, aga mulle tundub, et enamasti on nii ja siis ta kohe manab selle sama pildi, mis mul juba praegu on ees, kohe pärast termini lisamist teile ette. Nii et selline väike takistus siin hetkeks, aga loodan, et kõik leidsid enda kirje nüüd üles. Et võiks siis tõesti olla Susine Silur pluss teie nimi, mitte siis minu nimi. Et minul on see nii-öelda minu isiklik kirja, aga see näeb meil välja kõigil samasugune peale siis nime. Igatahes. Tegelikult see kirja nüüd ongi meil loodud, lihtsalt siin on ainult üks termin. Nii et nüüd saame hakata seda täiendama. Ja vaatamegi siis seda allika ja mõistekirja koostamise alust materjalist, et mis meil järgmine samm võiks olla. Teine samm mõistekirja all on lisada terminile allika viide. Ja see allika viide võiks olla see sama, mille me varem juba koostasime. Ehk siis koostasime seda helitehnika sõnastiku allikakirjat AILT 2015 ja sellele võiksime nüüd siis viidata, sest et see Susine Silur esineb selles allikas. Ja terminitele võiksimegi siis lisada allika viited selle põhjal, millises allikas see termin sellisel kujul esineb. Muidugi Susine Silur pluss Kairi sellist terminit selle esinega, siis oletame, et siin on ainult Susine Silur ilma selle plussi ja nimeta. Ja allika viidet saab nüüd lisada siis, kui minna selle termini kõrval olevale plussmärgile. Et oleme ekileks, siis oleme enda kirjas, meil on siin Susine Silur pluss nimi ja siis seal kõrval on plussmärk, kuhu me peaksime klõpsama. Seejärel avaneb meil selline aken rippmenüüga ja sealt me näeme juba kõiksugu huvitavaid valikuid. Ka mõned asjad, millest me oleme juba rääkinud, nagu väärtusolek ja kontekst, aga meie peaksime praegu üles otsima allika viite. See paikneb siis regiooni ja ilmiku seose vahel. Allika viide. Ja seejärel avaneb meil selline otsikast. Ja siin otsikasti me siis võiksimegi trükkida näiteks selle allika lühi nime, mille me lisasime. Meie kõik lisasime allikakirjad sellisena, et me ei pannud sinna enda nime juurde, aga allikakirjad ei ole ka seotud nagu ühe kindla terminibaasiga või kasutajaga, et neid saavad, kui teie näiteks loote allikakirja, siis ka mina saan teie loodud allikakirjale viidata, et need on kõigi peale ühised. Nii et nüüd tõenäoliselt, kui me otsime AILT 2015, siis meil tuleb päris mitu samasugust allikakirjad, sest me kõik koostasime seda. AILT, 2015. Ta pakub sellega kohe minul vähemalt siin välja, et kas ma mõtlen seda allikat. Võin siia peale nüüd klõpsata. Ja näengi, et siit tuleb päris palju variante. Esimene on veel selline, kus on kasutatud kursiivi, mille me hiljuti lõppisime siis kokku, et ei pea kasutama,
aga põhimõtteliselt me nüüd võime valida ükskõik millise nendest allikatest, sest need kõik on tehtud sama allika kohta. Et veel kord ütlen, et need on lihtsalt nii palju seetõttu, et me kõik tegime eraldi allikakirjaid ja nüüd need kõik meie eraldi loodud allikakirjad on siin näha. Mina valin näiteks siit selle teise allika, et ma tahan, et allika viide moodustuks selle allikakirja kohta. See tähendab, et ma klõpsan nüüd selle teise allikakirja juures nupule vali. Sinine nupp. Ja nüüd peakski olema näha, et selle termini susina silur plus nimi alla ilmus siis allika viide, mis on alt 2015. Ehk siis see lühikuju sellele allikale, mille me enne koostasime. Andke palun teada, kui te ei jõudnud sinnani. Aga praegu siis võime liikuda edasi ja vaadata enda sellest Google Docsi failist, mis võiks olla järgmine samm. Kolmas samm mõistekirja juures on lisada eestikeelne definitsioon. Et termini allika viide on meil nüüd olemas ja nüüd võiksime selle mõiste ära defineerida. Selleks kindlasti võiksite tulla siia Google Docsi faili tagasi. Sest et selle me peaksime kopeerima siit, kuna siin praegu on siin alusmaterjal olemas. See on siis mõistekirja, mis on kolmandal lehel. Mõistekirja juures olev kolmas samm eestikeelne definitsioon ja võiksime kopeerida selle rohelise kirja seade, mis aktiveerub kõrgsageduslikele signaalidele ning vähendab liikseid susisevaid helisid vokaalis. Selle teksti võiksime nüüd kopeerida. Jällegi kolmas samm eestikeelne definitsioon ja kopeerime selle rohelise teksti seade, mis aktiveerub. Nüüd klõpsame ennast tagasi Ekileksi. Ja selleks, et definitsiooni lisada, peame otsima selle kirje üleosast üles kirja seletus. Ja selle kõrval natuke kaugemal paremal pool on siis roheline plussmärk, ehk siis mitte seletuse üleval, vaid seletuse paremal pool olev roheline plussmärk. Sealt alt saamegi definitsiooni lisada. Klõpsame sinna peale. Ja nüüd võime selle enne kopeeritud osa siia siis kleepida. Ja teksti väljale võiksime siis jah kleepida definitsiooni seade, mis aktiveerub kõrgsageduslikele signaalidele ning vähendab liikseid susisevaid helisid vokaalis. Et see ongi siis see susina silur, silub neid susineid. Ja juhin tähelepanu siis ka sellele definitsiooni vormistusele, et definitsioon algab väikese tähega ja lõpeb ilma punktita. Samuti ei ole siin definitsiooni alguses korratud terminit, et me ei kirjuta siia susine silur on seade, vaid see on lihtsalt seade, mis aktiveerub ja üldse ka tegu sõnu näiteks nagu, et on seade ka ei sobiks. Lihtsalt seade, mis aktiveerub ja lõpuspunkti ei ole. Samuti võiks definitsioon olla ühe lauseline, kuna sisult see definitsioon just kui ongi see üks lause nii-öelda, ta isegi ei ole täis lause, et kõik muu info, mida te soovite selle mõiste kohta anda, selle jaoks on meil siin Ekileksis juba oma väljad. Ehk siis sellist tüüpi või selle sarnane võiks olla siis see definitsioon, mille te lisate. Nii, igatahes kui oleme siis selle definitsiooni siia teksti väljale leppinud, siis alt peame veel paar valikut tegema. Näeme, et keeleks on juba valitud siin Eesti, see sobib meile, sellepärast, et see on eestikeelne definitsioon. Ja tüübiks võiksime nüüd valida definitsioon. Et terminoloogias peaaegu alati sobib selleks seletuse tüübiks definitsioon, et siin väga sageli isegi mõtlema ei pea, et mida nüüd valida. Ja nagu näha, siis siin selgituse järel on ka märkus ei kasuta, see tähendab seda siis, et termini poolel me ei kasuta seda selgitust. Mõnikord harva võib
olla vaja kasutada lühivihjet, nagu Mari eile rääkis ka koolitusel, aga üldjuhul 99% ajast sobib siit see definitsioon. Ja nüüd võiksime vajutada sinist nuppu lisa. Näemegi, et nüüd meil on siin olemas üks termin, susina silur plus nimi. Terminil allika viide ja üleval pool mõisteblokis. Mäletate, varem rääkisin, et üleval on selline kõige üldisem mõisteblokk. Mõisteblokis on meil ka nüüd definitsioon, mis on siis see seade, mis aktiveerub ja nii edasi. Nüüd võiksime lisada definitsioonile ka allika. See on siis siin Google Docsi failis sum number 4, aga seda isegi võibolla ei pea sealt piiluma, sellepärast, et see allikas on täpselt sama, mis oli terminil. Ehk siis selles ALT 2015 allikas esineb see termin ja see mõiste on seal ka defineeritud, et see definitsioon pärineb samast allikast. Nii et saame viidata samale allikale. Nüüd selleks, et saaksime definitsioonile lisada allika viidet, peame me minema kursoriga selle definitsiooni teksti peale, siis meil tekivad igasugused nupud. Paremale poole esiteks tekib sinine muutmisnupp, siis tekib selline märkmapaberi nupp, mis võimaldab definitsioonile lisada märkus ja siis on kustutamisnupp, mis on kollast värvi. Aga meid praegu huvitav hoopis alla poole tekib hall nurksulgudes nupp, kus on selline nooleke sees, sest see on siis see allika viite lisamise nupp definitsiooni juures. Ehk siis lähme hiirega sinna peale ja definitsiooni teksti järele nurksulgudesse tekib üks nupp. Võiksimegi nüüd sinna klõpsata. Ja nüüd avaneb meile juba varasemast tuttav otsikast, kust me peaksime siis otsima jälle seda ALT 2015 allikat. ALT, 2015. Nüüd tuleb meil jälle terve rodu neid allikakirjaid, mille me kõik koos siis koostasime. Iga üks koostas enda allikakirja ja sellepärast on neid siin nii palju. Mina valin jällegi näiteks selle teise allikakirja ja klõpsan sinisele nupule vali. Nüüd on mul olemas selle definitsiooni järel ka siis see samasugune allika viide, nagu on selle termini järel. Vaatame, mis võiks olla meie järgmine samm. Lähme jälle sinna Google Docsi faili. Definitsiooni allikaseks sammu number 4 sai tehtud. Järgmisena võiksime lisada kirjasse teise Eesti termini. Ehk siis oletame, et meil on eesti keeles sama nähtuse kohta, sama asja kohta kasutusel kaks terminit. Ja see termin, teine termin, on siis susine eemaldi, aga lisame taas sellele järele siis enda nime, et süsteem saaks aru, et me kõike koostu ühte ja sama kirjat, vaid iga ühel on oma. Susine eemaldi. Nüüd väga oluline asi, mida selles kohas silmas pidada, on see, sünonüümi lisamine, ehk siis samasse kirjasse teise termini lisamine, olgu see siis eestikeelne sünonüüm või näiteks inglise vaste, käib halli nuppu alt lisatermin, kindlasti mitte uus mõiste, sest et siis ta loob täiesti uue kesta, ehk siis te peaksite täiesti uut mõistet hakkama juba selgitama, aga meie soovime lihtsalt öelda, et selle sama nähtuse kohta on üks teine termin veel kasutusel. Nii et me peaksime leidma üles siit kirja üleosast nuppu lisatermin. Siin on kolm nuppu, lisatermin, ühenda ja dubleeri. Ja esimene neist on lisatermin. See asub selle suure kirje koodi kõrval, mis minul on 787 ja nii edasi. Seal kõrval on siis nupp lisatermin, halli taustaga. Ja võiksime klõpsata sellele nupule. Ja nüüd meil avaneb juba jälle see tuttav vaade, samasugune nagu see, kui me lisasime enda esimest terminit. Ainult, et nüüd näidatakse meile ka seda definitsiooni, et millele see termin peaks vastama, sest et see on meil juba kirjasse lisatud.
Ja termin võiks siis olla susina eemaldi pluss teie nimi. Mina näiteks trükkin siia susina eemaldi pluss Kairi. Loodan, et kõik olete sinna jõudnud. Kui ei ole, siis andke märku. Ja klõpsame sinist nuppu lisatermin. Nii, minul vähemalt see termini lisamine õnnestus. Nii et nüüd mul peaks kirjas juba olema siin eestikeelne termin, seade, mis aktiveerub ja nii edasi. Ja allpool eesti keele blokis kaks terminit. Susina silur plus nimi ja susina eemaldi plus nimi. Et see näitab siis, et need terminid on siia lisatud, näitab siis seda, et sama mõiste kohta, ehk siis sellel samale definitsioonile vastab mitu terminit. Mitu erinevat kuju, need on just kui sünonimid. Ja võibolla, kui veel siin terminitest natuke rääkida, siis tasub silmas pidada seda, et termin algab väikese tähega ja on ainsuses. Üldjuhul, mõnel juhul võib olla ka mitmuses, näiteks nagu püksid on ikkagi mitmuses. Ja siis võib olla suure tähega, kui näiteks algab nimega, et näiteks Pythagorase teoreem, et siis Pythagoras on nimi. Aga susina silur ei ole nimi, nii et see algab siin terminibaasis meil väikese tähega. Ja kindlasti tõesti kõik need sünonüümid lisada eri väljadele, mitte niiviisi, et me näiteks eraldame komaga, et me paneme, noh, see termin on susina silur või susine eemalt ja siis me paneme ühe terminina, need nagu näiteks kaldkriipsu või komaga eraldama, et kindlasti need võiks eraldi siia siis lisada. Olgu, aga vaatame siis oma Google Docsi failist, mis võiks olla meie järgmine samm. Samm number 6 siis. Taas lisada allikas. Ja see on taas see ALT 2015, nii et teie isegi ei pea sinna Google Docsi vaatama minema. Ja et terminile lisada allika viidet, pidime minema termini kõrval olevale pluss märgile. Seekord siis läheme sinna susina eemaldi pluss nimi peale ja sinna kõrval olevale pluss märgile. Halli värvi pluss märk. Klõpsame sinna peale. Valime rippmenüüst allika viide. See oli siis taas regiooni ja ilmiku seose vahel on allika viide. Ja nüüd avaneb meil juba taas tuttav pilt. Siia peaksime siis trükkima ALT 2015, kuna susina eemaldi esineb ka selles samas sõnastikus, mis siis magistritööna koostati. ALT, 2015. Taaskord palju samasuguseid kirjeid, nii et väga vahet ei ole, millisesid valime. Mina valin taas selle teise, nagu mul on tavaks juba saanud. Ja klõpsan sinisele nupule, vali. Nüüd peakski meil olema eesti keele blokis kaks terminit. Susina silur plus nimi. Ja susine eemaldi plus nimi. Ja mõlemal peaks olema allika viide ALT 2015. Vaatame, mis on meie järgmine samm. Samm number 7. Nüüd võiksime lisada siis susine eemaldi juurde, selle termini juurde, mille me just sinna kirjasse lisasime, märkuse. See märkus on siis, et semantilist motiveeringut arvestades võiks vasteks küll pakkuda susine eemaldi, kuid sobivam tundus siiski väljend susine silur, kuna seade ei eemaldu ju kõiki susinaid, vaid lihtsalt silub need aktsepteeritava tasemeni. See on juba etteruttavalt ütlen, et see pärineb see märkus nii-öelda või see märkusesse minev tekst pärineb samuti sealt ALT 2015 allikast, kus siis autor on öelnud, et võt, on kaks terminit, mis just kui oleksid võimalikud, aga susine eemaldi ei ole nii täpne just kui siis kui see susine silur. Igatahes võiksime taas selle mõiste kirja alt samm number 7 rohelise kirja kopeerida. See kiri siis, mis algab semantilist motiveeringut arvestades, võiksime selle siit Google Docsi failist
kopeerida ja minna EKI-leksi. Nüüd tahtsime selle märkuse lisada susina eemalt juurde. See tähendab, et peaksime tähelepanu pöörama just sellele terminile. Ja kõiksugust infot, täpselt nii nagu allika viidet, saab termini juurde lisada siis selle termini kõrval olevast plussmärgist. Sinna me oleme juba klõpsanud, kui allika viidet lisame. Nii et susina eemaldi kõrval olev plussmärk. Ja rippmenüüst võiksime otsida nüüd üles sellise valiku nagu ilmiku märkus. Ilmiku märkus. Kohe ma ka selgitan, mida see ilmik siin tähendab, aga selle võiksime siit valida. See asub siis ilmiku seose ja ilmiku sildi vahel. On ilmiku märkus. Ja siis avaneb meil selline tekstiväli, kuhu me saame teksti sisestada. Ja võiksime siis kleepida siia selle, mille me enne kopeerisime, selle märkuse, et selle me kopeerisime siis siit Google Docsi failist samm number 7 alt. Et see on see märkuse tekst. Ja nagu näha, siis märkuse vormistus on täislausetega suure tähega, siin võib kasutada verbe, see lõpeb punktiga, et ainus selline nagu eripärase vormistusega teksti väli mõistekirjas ongi see definitsioon, mis algab väikse tähega, lõpeb ilma punktita ja ei alga nagu selle tegusõna ja terminiga. Et kõik muud väljad, nagu see märkus siin, võivad olla sellised tavalise teksti moodi. Nii, kui oleme siia siis selle kleepinud, siis võib-olla kiirelt räägin ka selle ära, miks üks sõna on nurk sulgudes. See on siis nii-öelda minu lisandus siia märkusesse, et mõnikord, kui kopeerida kuskilt mõni lõik, nagu mina kopeerisin sealt allikast, siis võib-olla näiteks lause jätkub või kogu osa ei tulnud kaasa või siis autor on teinud ise näiteks vea, et tal on jäänud mõni sõna vahele, et siis selguse huvides võime ise lisada neid sõnu siia vahele nurksulgudes, et nurksulud näitavad siis, et need on siia lisaja lisandused. Ja samamoodi kolm punkti näitab siis, et kui oleme midagi välja jätnud. Igatahes tekst on siia lisatud, keeleks on valitud Eesti, linnuke on avaliku ees, seda ka hiljem vaatame, mis see tähendab. Võime vajutada sinist nuppu lisa. Ja nüüd võib-olla peab natukene seda lehte alla poole kerima, et see infot tuleb meil järjest siia juurde. Nüüd näeme, et susine eemaldi plus nimi selle termini juures siis on nii allika viide kui ka ilmiku märkus. Ja ilmik tähendabki siis seda ühte terminit, praegu siis susine eemaldit, koos kogu tema juures oleva infoga. Et selles ilmikus on just kui see termin, allika viide ja märkus, see kõik on üks ilmik. See on selline EKI-leksi oma termin. Ja võiksime sellele ilmiku märkusele siis lisada samuti allika viite. Nagu ma juba ütlesin, siis see pärineb jällegi sealt ALT 2015 allikast, et täna meil on selles mõttes lihtne, et lõviosa infost pärineb sellest ühest allikast, sest et need terminid on nii vähe kasutatud, et mujal väga neid nimetatud ei olegi. Nii siis, ilmiku märkusele allika viide. Selleks peame minema selle märkuse teksti peale ja otsime üles allpool oleva nurksulgudes nuppu, täpselt nagu definitsiooni juureski. Läheme kursoriga ilmiku märkuse teksti peale ja all nurksulgudes on siis nupp, hall nupp. Klõpsame sinna peale ja teeme jälle tuttava sammu, et otsime ALT, 2015. Valime siit mõne allika kirja ja klõpsame sinisele nupule vali. Nii, nüüd on meil olemas siis kaks eestikeelset terminit, millest ühe juures on ka ilmiku märkus ja igal infokillul on meil ka allika viide, mis on praegu siis iga ühe juures see ALT 2015. Vaatame, mis meil järgmine samm võiks olla. Samu 8 tegime ära, ehk märkusele allika viite lisasime. Nüüd võiksime lisada susina silurile
väärtusoleku eelistatud. See on siis samm number 9 siin Google Docsi failis. Ja jällegi siit midagi praegu kopeerima ei pea, et võime rahumeeli minna tagasi ekileksi. Just, et kuna see märkus juba ütleb, et sobivam tundus susina silur, et see on just kui sobivam variant, siis me võime seda ka siin kirjas märkida, et me eelistame susina silurit, sellepärast, et ta on just kui täpsem. Ja nüüd selleks, et seda väärtusolekut susina silurile lisada, peaksime minema selle termini susina silur plus siis nimi kõrval olevale plussmärgil. Et nagu ma juba olen mitu korda öelnud, siis termini juurde saab kõiksugu asju lisada just selle termini kõrval oleva plussmärgi alt. Ja nüüd sellest RIP-menüüst võiksime valida väärtusoleku, mis peaks olema kõige esimene. Kõige esimene valik. Lõpsame sinna peale. Ja siis avaneb meil veel üks teine RIP-menü. Ja sealt tahtsime märkida, et see termin on eelistatum kui see teine. Valime siis selle eelistatud ainult kui mitu terminit. Kohe räägin ka veel kord, et miks see ainult kui mitu terminit siin on. Esimene valik, eelistatud ainult kui mitu terminit. Ja vajutame sinisele nupule lisa. Nüüd näeme, et susina siluri juurde on tekkinud selline väike märge, eelistatud ainult kui mitu terminit, et sõnaveebis selgelt jääb näha ainult see eelistatud, mitte siis see suurte tähtega kirjutatud osa. See on see ainult kui mitu terminit on siia lisatud selliseks väikseks vihjaks koostajatele, sest et mõnikord on ainult üks eestikeelne termin ja siiski on selle juurde pandud see väärtus olegi eelistatud, et tegelikult loogiliselt võttes, kui mul ei ole millegagi võrrelda, et siis mul ei saa ka see termin millegi suhtes eelistatud olla, et siis seda väärtusolekut võiks kasutada ainult sellisel juhul, kui mul on ka mingi sünonüüm või mingi teine termini variant seal kõrval, et siis ma saan võrrelda ja öelda, et võtta ka see on eelistatud ja see ei ole. Et kui on ainult üks termin, siis ta ei saa millegi suhtes olla eelistatud. Nii et sellepärast see suur tähtedes osa on selliseks väikseks vihjaks. Olgu, aga väärtusolek sai meil nüüd lisatud ja vaatame, mis võiks olla järgmine samm. Samm number 9 sai meil nii siis sellest failist tehtud ja oleme jõudnud samm number 10 juurde. Ehk siis hakkame lisama ingliskeelset terminit. Ingliskeelne termin on DSR, mis on siis sidekriipsuga vahepealt, ehk siis nagu S-i eemaldaja justkui otse tõlkes ja võiksime taas lisada järele enda nime. Nii, klõpsame ennast tagasi ekileksi ja kerime jälle lehe nii üles, et näeme seda halli lisatermin nuppu. See on see sama nupp, kust alt me lisasime selle susina eemaldi termini. Et nii eestikeelsete sünonüümide kui ka ingliskeelsete vastete lisamine käib kõik ühe nupu alt. Kõik käib selle lisatermini nupu alt. Otsime selle halli nupu lisatermin siis üles ja klõpsame sinna peale. Natuke süsteem võibolla mõtleb, nagu minul praegu. Ja nüüd avaneb meil jälle tuttav vaade. Siia termini väljale võiksimegi nüüd siis kirjutada selle DSR, D sidekriips SR, plus oma nimi. Mina tükkin siis Kairi. Ehk siis DSR plus Kairi. Üleval näeme taas definitsiooni, millele see võiks vastata ja see juures ei olene, et see definitsioon on eesti keeles, et sisult peab see vastama sellele definitsioonile. Ja ainus asi, mida nüüd siin veel peame muutma, on see, et me peaksime valima keeleks inglise. Keegi ütleb, et inglise keelt ei ole valikus ja mina ka praegu siit ei saa klõpsat. Tegelikult saan, aga ta mingil põhjusel taha mul avada seda menüüd. No võt, saame siis täna läbi mängida ka kõiksuguseid tõrke olukordi ekileksis.
Aga mis keeled, Kertu, on valikus teil? Mul on siin põhimõtteliselt kõik teised keeled. Balti, Saksa, Murre, Berberi, Bambara, Hispaania, Hiina, Hollandi, Kreeka, Ladina, Läti, Poola. Igasugused, aga mitte inglise. Inglise peaks olema, aga siit on seda üsna keerukas leida. Et võibolla sobib või on nii parem kui trükkida isegi näiteks. Kui ma üritan trükkida, siis ta... Yes, nüüd tuli. Okay, tuli, et neid keeli, kuna katsebaasis on tõesti valitud keelteks kõik need võimalikud keeled, et saaks katsetada kõigis keeltes lisamist, et teie terminibaasidest tõenäoliselt seda probleemi ei tule, sest et teil on ilmselt kindlad keeled olemas ja te saate sealt sõnakogude haldusest valida need keeled, mida te kasutate, et siis siin valikus ta pakubki ainult neid keeli. Aga minul on praegu mingi tõrge tõesti, et ta ei ava mul seda menüüd ja ma ei tea miks. Nii et teie, kes te saate, valige kindlasti inglise, kui te nagu ei leia seda üles, siis te võite minna klõpsata siia lippmenüü peale ja trükkida i tähe ja siis ta äkki viib teid sinna lähemale. I. Nüüd ma sain, kui ma klõpsasin mitu korda iid, siis ma leidsin lõpuks inglise üles, võibolla teil ka siis toimib, kellel on veel tõrkeid seal. Et klõpsake siia välja peale ja trükkige iid korduvalt ja siis ta pakub teile erinevaid i algusega keeli. Ja nüüd klõpsan lisatermin. Võt seda tõrget, mis mul endal oli, mul ei ole kunagi varem olnud, et ta kuidagi mul keelt ei lase valida, et ma ei teagi, millest ta võis praegu tekkida. Aga loodame, et see on selline mööduv asja, et ta vist on lihtsalt praegu natukene selline aeglane, mida ta oli mul juba täna hommikul, kui ma järele mõtlen korraks. Nii et võibolla on probleem minu arvutis, kas te kõik muidu teised olete saanud inglise termini lisatud? Jah. Jah, no väga tore. Ma teen korra siis... Ma ei teagi, kas ta on mul äkki. Ma korra lõpetan oma jagamise ja üritan vaadata, et kas ta siis äkki toimib kuidagi paremini. Ja nüüd tundub, et olen taas valmis, et isegi, et süsteem kuidagi ei näidanud seda, siis tuleb välja, et ilusti selle termini lisas mul ikkagi siia ära. Nii et see on tore, et siis ma ei pea seda uuesti tegema. Ja tore, et vähemalt teil kõik laabus ilusasti. Nii. Kõrval on mul lahti tulemas ka see alusmaterjali fail uuesti. Ja me jäime praegu siis sammu number 11 juurde. Et ingliskeelsele terminile võiksime samuti lisada allika ja see allikas on siis Dignor.2022. Et selle kohta on allika kirja juba loodud, nii et sellele me saame viidata. Ja selle lisamiseks võiksime siis minna sinna inglise keele blokki, mis meil nüüd uue terminiga tekkis, TSR-i kõrval olevale plussmärgile. Võiksime valida siit allika viide, see on meil juba tuttav. Ja siis oli vist Dignor 2022. Selle kohta peaks nüüd olema ainult üks allikaviides, seda me kõik korraga ei teinud. Ja võiksimegi, kui leiame selle allik üles, klõpsata vali. Nii, ja nüüd näeme, et meil on ingliskeelsel terminil allikas olemas allikaviide Dignor 2022. Vaatame, mis on meil samm 12. Ingliskeelse termini teine allikas. Ja et kui termin esineb mitmes allikas, siis võime mõistagi lisada mitu allika viidet. Ma arvan, et võibolla praegu jätame selle vahele. Siin on küll üks tore koht nimelt siseviide, aga võibolla seda saame siis vaadata natuke hiljem. Ega siis jätame sammu number 12 vahele ja läheme... siin on ka sammu nimed on valesti. Läheme ka tähes sammu number 13 juurde. Parandasin ära.
13 on siis ingliskeelse termini TSR kontekst ehk kasutusnäide. Ja see on siis jällegi roheline tekst, mis on siis algab TSR is best used on a vocal recording ja nii edasi. Et võiksime sammu number 13 juurest kopeerida selle rohelise teksti. Ja ekileks siis võiksime jälle kerida sinna inglise termini juurde. Ja nagu ma olen öelnud, siis sinna ilmiku osasse saame lisada kogu infot termini kõrval olevast plussmärgist. Ehk siis võiksime minna TSR pluss nimi kõrval olevale plussmärgile. Ja otsida rippmenüüst üles konteksti. Siis peaks meil avanema jälle selline tekstikast, kuhu me saamegi kleepida selle enda kopeeritud teksti. Siin on kaks lauset ja nagu näha, siis see termin, mille juurde me lisame, selle kontekstiga esineb siin lausetes, et see on muidugi kõige olulisem. Ja samuti, kui natukene, kes oskab inglise keelt, siis kui natukene süveneda sellesse, siis näib, et see annab ka natuke sellist lisainfot, mis on konteksti puhul ka oluline, et ta ei oleks lihtsalt selline sisutühi lause, kus termin esineb, vaid et tore, kui ta annab ka natukene avab seda mõistet mingi uue küljalt või natuke täpsustab seda kuidagi. Et see tundub olevat küllalt kasulik kontekst. Ja võimegi klõpsata siis sinisele nupule lisa. Nüüd näeme, et TSR-i juures on ilusti olemas ka kontekst. Ja nagu ma arvasingi, siis samm number 14 on meil see, et me lisaksime sellele kontekstile allika viite. Ja täpselt nagu märkusele. Vabandust, vaatasin korraks vestlust, aga tundub, et siin oli eelmine teema. Täpselt nagu märkusele, siis saame allika viidet ka kontekstile lisada nii, et läheme kursoriga selle konteksti teksti peale ja klõpsame nurksulgudesse tekkinud nupule. Allikas on taas see Tignor, 2022. Nii et otsime seda allikat. Ja klõpsame siis sinisele nupule vali. Nii et läksime kursoriga konteksti peale, otsisime nurksulgudes nupu ja lisasime allikaks Tignor, 2022. Nüüd on meil olemas kontekst ja sellel ka allika viide. Ja järgmisena ongi meil jäänud ainult kaks sammu lisada mõistele valdkond, millest me oleme täna palju rääkinud ja samuti siis tähenduse seos, mida me ka natukene vist mainisime, et saab näidata, et mingid mõisted on omavahel seotud. Aga kuna need ei puuduta ainult siis seda inglise keele blokki, vaid kogu mõistet just kui, et mis on selle mõiste valdkond, siis peaksime kerima selle enda kirje kõige üleossa. Üleossas paiknes meil see mõisteblokk ja valdkond ja tähenduse seos käivad nii-öelda mõisteblokki. Nüüd mõisteblokki saab kõiki asju peale siis selle seletuse, saab lisada sest kõige ülemisest rohelisest plussmärgist, sellest, mis on seletuse kohal. Et seletuse kõrval asuv pluss lisab siis definitsiooni ja seletuse kohalt saab lisada igasugu muid asju. Vaatan korra, mis meil see valdkond oli. Ja kui me nüüd klõpsame sellele kõige vasakpoolsele ja kõige ülemisele plussmärgile seletuse kohal, siis meil avaneb jälle üks rippmenüü, kus me näeme, et mis tüüpi infot me saame siia lisada. Et saame lisada valdkonda, siit saab ka ümber nurga nii-öelda lisada seletust, märkust, tähenduse seost ja nii edasi. Et isegi tegelikult saame lisada pilte ja videoid,
et meil on näiteks Eesti viipekeele terminibaase ka, kuhu siis on lisatud viipevideoid. Aga meie praegu soovisime lisada valdkonda, mis on kõige esimene valik siit RIP-menüüst. Klõpsame sinna peale. Ja siis teisest RIP-menüüst peame otsima üles sellise valdkonna nagu audio equipment. Ehk siis võime trükkida lihtsalt audio ja vaatame, mis ta pakub. Ja üks neist variantidest ongi siis Lenok INE7 audio equipment. See võiks meile sobida. Et jah, nagu oleme rääkinud, siis need valdkonnad praegu suures osas inglise keeles võib otsida siit nii eesti kui ka inglise keeles, aga need alamvaldkonnad, ehk siis need väiksemad valdkonnad on suures osas inglise keeles. Ja valime siis selle INE7 valdkonna ja klõpsame rohelisele nupule lisa. Ja valdkondi saate lisada ka mitu tükki, et siis peate lihtsalt minema näiteks teist korda veel valdkonda lisama, et siis saate uue valdkonna lisada. Ja siin, nii nagu me praegu seda valdkonda lisasime, siin näidataksegi neid valdkondi, mis te olete enda sealt terminibaasi seadetest valinud. Et enne ma selgitasin, et kui te valite vali kõik, siis teil on selline vaade, nagu meil praegu oli, et ta näitab siin ja laseb valida kõigi valdkondade vahel. Aga kui te teete sealt oma sõnakogu haldusest, mingisuguse kindla valiku, siis ta näitab teil ainult neid valdkondi. Nii, valdkond on meil nüüd siia lisatud. Ja nüüd proovime näidata, et see mõiste, ehk siis susina siluri mõiste, on seotud siis mõistega dünaamika efektid. Selleks, et luua sellist tähenduse seost, nagu me nimetame, peaksime jälle minema nüüd siis valdkonna kohal olevale rohelisele plussmärgile. Jällegi see kõige ülemine vasakpoolne plussmärk. Ja kui olete sinna klõpsanud, siis RIP-menüüst võiksime valida tähenduse seos. See on siis märkuse ja tähenduse sildi vahel. Ja nüüd peame kõigepealt väljale sisest otsitav keelend, peame tükkima dünaamika efektid. See on siis see kirje, mis on juba loodud. Meie seda ei loonud, aga mina selle varem lõin ja seda me saame juba otsida. Klõpsame sinist otsinuppu. Ja näeme, et ta leidiski üles, et dünaamika efektide kohta on siia terminibaasi kirje koostatud. Nüüd peame RIP-menüüst, mis on selle dünaamika efektide kohal, valima, et mis tüüpi seos nende kahe mõiste vahel on. Ja siin on igasugu variante, näiteks vastandja, siis seotud ja kitsam ja laiem, sool, mõiste, liigi, mõiste ja nii edasi. Meie lihtsuse huvides võime siit praegu valida lihtsalt seotud, et lihtsalt näidata, et nad kuidagi on oma vahel seotud. Ega alati võibolla ei olegi nii selgelt sellist seost, et üks näiteks on ülemmõiste ja teine on alammõiste. Ehk siis valime seotud RIP-menüüst ja siis peame ka tegema dünaamika efektide juurde sellise linnukese. Paremal pool on selline väike kastike, et sinna peame märkima linnukese. Sellepärast, et mõnikord tuleb dünaamika efektid on selline eriline võibolla sõna, et seda mitu korda terminibaasi see esine, aga mõnikord võibolla kui näiteks otsime piht, võibolla siis ta annab mulle mitu varianti, et siis ma pean jälle sobivaima siit ära märkima. Aga praegu on ainult üks, nii et märgin paremast nurgast siis selle ära. Ja siis klõpsan sinisele nupule lisa valitud seosud. Ja nüüd näemegi, et kirjas on mul ilusti valdkond, eestikeelne definitsioon, võin lisada ka ingliskeelse, kui leian, definitsioonil allika viide, siis tähenduse seos, dünaamika efektid. Seejärel jõuame eesti keele blokki, kus on kaks eesti terminid, susina silur ja susina eemaldi.
Mõlemal on allika viited. Susina siluril on ka väärtusolek eelistatud. Ja susina eemaldil on märkus, millel on samuti siis allika viide. Kui kerime veel alla poole, siis näeme, et meil on inglise keele blokk, kus meil on inglise termin, ingliskeelne termin. Sellel on allika viide ja sellel on lisatud ka kontekst, ehk siis näidislõik. Ja kontekstil on samuti siis allika viide. Näitan korra seda sama kirjat ka sõnaveebis. See ei ole nüüd see sama, mida meie siin koostasime, aga S-termi peaks olema ka see sama kirja koostatud. Et kus on siis avalik. Ja näeme, et põhimõtteliselt see kirja, mida me siin nüüd koostasime ühiselt, võite vaadata minu ekraanilt, näeb välja sõnaveebis selline. Siin on küll mõned infokillud lisaks, mida me täna ei lisanud, aga põhimõtteliselt see definitsioon on siin olemas koos selle allika viitega. Valdkond on siin olemas, lisaks veel teine valdkond. Tähenduse seos, dünaamika efektid on olemas. Susina silur koos väärtusolekuga eelistatud. Susina eemaldi koos selle märkusega, mis on siin märgitud kui hea teada. Ja inglise termin. Inglise terminil on lisaks veel ka siis see teine allika viide, mida meie praegu ei lisanud. Ja kontekst. Nii et selline näeb see siis välja siin sõnaveebis. Ja tegelikult saate muidugi siia kõiksugust infot veel lisada. Et nagu näiteks juba varem mainisin, et praegu lisasime ilmiku märkuse, ehk siis konkreetse termini juurde märkuse, mis puudutab selle termini sõnastust. Märkusi saab lisada ka veel näiteks definitsioonile. Selle märkme paperi nuppu juurest ja siis siit rohelise ülemise nuppu juurest leidsime veel ühe märkuse. See on siis selline kõige üldisem mõiste märkus. Et erinevus ongi võibolla siis selles, et see, mis termini juurde läheb, see märkus, see võiks just kuidagi puudutada seda termini sõnastust või selle konkreetse termini kuju. Ja see, mis läheb siis definitsiooni juurde selle märkme paperi alt, see võiks kuidagi näiteks, et on kuidagi väga seotud selle definitsiooni tekstiga, et ta võiks paikneda hästi lähedalt sellele tekstile. Ja mõistemärkus on siis põhimõtteliselt kõige sellisem üldisem, et sinna saab kirjutada igasugust lisainfot selle mõiste kohta. Et eks neid peab teine kord valima, et alati ei saagi öelda, et milline infokild sobib kõige paremini millisele väljale. Aga ma arvan, et kõige levinum võibolla on ikkagi see mõistemärkus, mida saab lisada siis jällegi sellest kõige ülemisest vasakpoolsest plussmärgist ja valida märkus. Et kogu info, mida te tahaksite definitsiooni väljale pärast punkti panna, see üldiselt sobib siis märkuseks tegelikult. Ja samuti on võimalik muuta erinevate väljade avalikust, et teie terminibaasid küll üldiselt peavad olema avalikud, aga see ei tähenda, et ei saaks näiteks mingeid asju ära peita, millest võibolla ei ole nii kindlad. Et terminite juures on siis, et taba lukumärgid, siis te saate termineid nii-öelda sõnaveebist ära peita, kui te soovite. Ja tekstiväljadel, siis kui te vajutate sinist muutmisnuppu, et sinine on alati muutmisnupp, kui te klõpsate sinna, siis te saate võtta ära linnukese selle kirja avalik eest. Ja näiteks saate ka lisata selliseid märkusi, mis on mõeldud teile endale kuidagi või mille te tahate õige pea ära kustutada ja siis märkida need mitte avalikuks. Et sellega saab samuti mängida, aga võibolla liigselt ei julgustaks seda tegema, et muidu mõnikord võib ununeda just kui see avalikus tagasi pööramata, et uuesti avalikuks muutmata ja siis mingi info täitsa peitu jääda. Aga teadke, et siis sellised võimalused on olemas. Ja muidugi veel hästi palju võimalusi, aga praegu meil paraku ei ole aega rohkem sellel peatuda. Nüüd ma mõtlengi kiirelt, et kuna meil aega on küllalt vähe, siis
et mille juurde me võiksime veel siin lõpus asuda. Võib-olla teeksime kiirkorras sellise kirje ülevaatamise, kus saaks nii mõndagi parandada. Proovime tõesti minutiga selle siis ülevaadata, et mis on nagu mingid põhilised asjad, mis jäävad silma, mida siin saaks parandada, arvestades siis seda, mida me täna oleme rääkinud. Et selleks ma palun, et te vaataksite minu ekraani, et minul on see juba siis lahti. Mida te siin muudaksite, kui vaadata siis näiteks seda seletust? Võite kohe häälega öelda. Lõpus on punkt. Lõpus on punkt. Ja lisaks algab onniga. On. Ja, et need võiks siit siis ära võtta ja sobiks lihtsalt, et klõpsulõks on siis pealkiri, mis äratab ja nii edasi. Et alustades sellest pealkirjast. Nii. Siis on siin selline märkus. Sõna klikk on tuletatud inglise sõnast klikk, aga sõna klõps on omakeelsem. Võib-olla see on natuke sellisem keerukam, aga no põhimõtteliselt nagu me just nendest märkustest rääkisime, et see tundub kommenteerivat sellist sõnastust, et võib-olla see sobiks paremini emma kumma siis selle termini juurde, et üks on klõpsulõks, teine on siis klikimagnet, et siis võib-olla panna pigem selleks ilmiku märkuseks ühe või teise termini juurde. Nii, aga kui vaadata nüüd neid termineid, siis mis siin jääb silma? Näiteks klõpsulõks. Vist oli suur tõhurs, mida? Ja kuulsin juba, et selle võiks muuta, et oleks väikese tähega kirjutatud. Et üldjuhul terminibaasis kõik terminid väikese algustähega. Nii, ja järgmine termin, klõpsu klikimagnet. Mida siin muudaksite? Tundub, nagu siin on kaks terminit kokku pandud ühele väljale. Et tuleks selle klõpsu vist ära võtta. Ja, et võiks olla lihtsalt klikimagnet, aga kui tegelikult on olemas ka klõpsumagnet, siis selle võiks täitsa eraldi terminina siit nupust lisada. Et kindlasti nii ei ole hea lisada, sest siis ka süsteem ei leia hästi neid termineid üles, sest arvab, et sellise kujuga ongi see üks termin. Ja siis siin on veel üks väike apsakas. Nimelt oleme siin eesti keele blokis. Tundub, et keel on jäänud muutmata. Et seda juhtub ka mõnikord, et vale keel on määratud, ehk siis clickbait on tegelikult ingliskeelne termin. Ja selle keelt saame siis muuta sinise muutmisnupu alt, valin keeleks inglise. Ja võib-olla üks asi veel, millest natuke hüppasin üle, on see, et klõpsu-lõksu kontekst on sattusin klõpsu-lõksu peale, et see ei ole kuigi informatiivne, võiks olla midagi sellist, mis natuke avab selle mõiste sisu paremini või annab mingitki konteksti. Nii, ja mul on jäänud veel kõige viimane selline osa sellest töötoast, mis on natukene selline viktoriini vormis teadmiste kontroll, et loodetavasti on pigem selline tore ja lõpus keegi hinnad sellest ei saa, lihtsalt, et natuke ennast proovile panna ja äkki kinnistab natukene neid teadmisi. Ma praegu lõpetan jagamise ära ja võtan ise selle keskkonna lahti ja siis saan teiega kohe jagada ka linki, kus te saate selle viktoriiniga nii-öelda liituda. Auhindu meil paraku teile anda ei ole, nii et loodan, et ei lähe liiga pingeliseks, et mõisa peale ei käi. Nii, ja liituda peaks saama siis nii linkiga, mille panen siia vestlusesse, kui ka kui jagan taas enda ekraani, siis peaks saama liituda ka QR-koodiga. Nii, vestlusesse on nüüd sisestatud link, et selle linkiga peaksite kõik jõudma õigesse kohta,
ja jagan ka enda ekraani, kes tahab telefonist näiteks minna, et siis võiksite minna leheküljele joinmyquiz.com ja koodiks panna 688992 või siis minna selle QR-koodiga otse, et kaamera appist peaks saama ka minna, kes soovib. Nii, näen praegu, et viis inimest on juba tulnud. Kas on keegi, kes sooviks veel liituda, aga pole jõudnud? Aha, juba 1, 2, 3, 4, 5, 6 inimest, väga tore. Kokku on meid täna siin praegu 10, mina ja Mari ei osale, ehk siis 8 inimest võiks olla. Et ootame võibolla natukene veel. Aga võimalik ka, et 2 inimest ei soovi osaleda, et kohustuslik see mõistagi ei ole, lihtsalt võibolla endale ka kasulik. Nii, võite märku anda, kui keegi veel ei ole liitunud, aga soovib liituda. Et praegu näen, et on Kaire, Marina, Andrus, Margus, Tauno ja Kertu. Tundub, et ei ole rohkem soovijaid. Ülitan selle heli siit välja, kuna see on muidu üsna vali ja võime siis alustada. Nii, milline on ekileksis termini korrektne vormistusviis? Ja tundub, et kõik on vastanud. Õige siis on väike täheline vormistus ja kõik vastasid õigesti. Olgu, liigume edasi. Kuidas peaksin esitama ekileksis sünonüümid? Siin on siis 4 varianti antud. Keegi veel mõtleb. Nii, ja olemas. Vaatame. Õige on tõepoolest see variant, et kõik sünonüümid eri väljadele, isegi kui erinevus on nii väike nagu digiraha ja digitaalraha, siis ikkagi eri väljadele, et mingid sulgusid, komasid, kaldkriipse, ei ole otstarbekas kasutada, sest et siis ka teie kasutajad ei leia üles kumbagi sõna terminibaasist. Et ikka eri väljadele, isegi kui on väga väike erinevus, nagu umbes sidekriipsu kasutamine või mitte ja nii edasi. Järgmine küsimus. Millist nuppu peaksin vajutama, et lisada olemasolevasse mõistekirjasse sünonüüm või teise keele vaste? Kas uus mõiste või lisatermin. Kõik ka täna klõpsasime mõlemat nuppu. Tasub siis meenutada, et mis olukorras kumba vajutasime. Üks inimene vist veel mõtleb. Mulle tundub, jah, nüüd vist on korras. Nii. Ja kõik vastasid õigesti just, et uus mõiste loob täiesti uue sisse selle mõiste kirja. Väga tore. Ja järgmine küsimus. Milline on definitsiooni korrektne vormistusviis? Siin nüüd natuke näimselt läheb lugemisaega ja vaatamisaega. Aga võib mõelda nendele siis põhimõtetele, millest rääkisime ja milline oli see definitsioon, mille ise lisasime.
näha on siis erinevaid variante. Meil on siin meil punktid ja siis on mitmelauselised, suure algustähega, väikse algustähega, sellised, kus on sõna ja tegusõna näiteks alguses. Nii. Tundub, et kõik on vastanud. Ja vaatame vahepeal ka, kes juhib. Ja näeme, et Kertu juhib, Marina teine, Tauno kolmas. Ja kõik vastasid õigesti, mis on väga tore. Järgmise küsimuse juurde. Tahan terminibaasi lisada termini palk või palk, siis kahes tähenduses töötasu ja langetatud puu, laasitud tüvi. Kuidas peaksin toimima? Kas samas mõistekirjas termin palk või palk ja siis kaks definitsiooni kummagi tähenduse kohta või siis koostan eraldi mõistekirjad, kumbki mõistekirja oma tähenduse kohta ja mõlemas siis termin palk või palk. Nii, kõik on vastanud. Õige vastus on siis see, mida vastasid praegu vähemad inimesed, et tegelikult peaks koostama kaks eraldi mõistekirjad kumbki eraldi tähenduse kohta. Et üks mõistekirja oleks siis töötasu kohta just kui ja teine mõistekirja selle langetatud puulaasitud tüve kohta. Et seda terminite kordumist ei tasu karta, aga oluline on, et ühes kirjas oleks ainult üks tähendus. Sest kui ka mõelda, et kui me hakkaksime neid inglise termineid, näiteks inglise vasteid lisama, siis need oleksid ju ka kummalgi praegusel juhul erinevad. Nii et üks tähendus, üks kirja. Kaks tähendust, kaks kirjat. Liigume edasi. Defineerin mõistet bilansikirja ja tahaksin kirjasse lisada järgmised infokillud. Esiteks bilansirida, millel kajastuvad varaobjekt või selle allikas ja siis, et milliseid kirjaid eristatakse. Kas mõlemad need lisan üksteise järele definitsiooni väljale? Kas lisan esimese definitsioonina teiste lisagi? Lisan esimese lause definitsioonina ja teise märkusena? Või lisan teise lause definitsioonina ja esimest ei lisagi kirjasse? Natuke keerukas küsimus, aga põhimõtteliselt puudutab seda, et millise info paneme definitsiooni väljale ja kas ja millise info paneme siis mujale. Tundub, et kõik on vastanud. Ja, et definitsioon võiks olla ühe lauseline, nii et kõik, mille tahaks pärast punkti veel sinna lisada, see võiks minna märkuse väljale. Peamiselt siis kõige ülemisest sellest plussist lisame seda mõistemärkust, et sinna saab kõiksugust lisainfot lisada. Järgmine küsimus. Kas igal definitsioonil peab olema allikavide?
Nii, kõik on vastanud. Vaatame siis. Vaatame ka, kes juhib. Kertu, Andrus ja Marina on siis järjekord. Ja tõesti, igal definitsioonil peaks olema allika viide. Ja siis, kui olete ise definitsiooni välja mõelnud, võiksite teha enda kohta allika kirje ja viidata ise endale või enda komisjonile siis. Ja nagu näha, siis lisasime ka selles näidis kirjas, mida koos koostasime ju definitsioonile allika viite. Nii et eriti kui kuskilt mujalt võtate selle definitsiooni, siis kindlasti nagu ka teadustöös peate viitama, kust see pärit on. Järgmine küsimus. Lõppe juba paistab, nii et kaua teid enam kinni ei hoia. Milline on parim termini kontekst, ehk siis kasutus näide? Et siin võiks vaadata, milline just kui annab kõige rohkem sellist kasulikku lisainfot, mitte ei ole ainult siis. Ainus asi ei ole siis see, et ta sisaldab seda terminit, vaid äkki saab ka midagi muud sealt teada. Kõik on vastanud. Ja et see keskmine tundus olevat kõige informatiivsem, annab natuke lisainfot ka selle mõiste kohta. Järgmine küsimus. Mõiste kirjas on üks eesti ja üks ingliskeelne termin. Kas pean eesti terminile ilmtingimata lisama väärtusoleku eelistatud? Sellest ka rääkisime selle väärtusoleku juures ja mis seal suurtes tähtedes ekileks siis kirjas oli. Kõik on vastanud. Ja kui on ainult üks termin, siis ei saa olla millegi suhtes eelistatud. Nii et äärmisel juhul muid mingeid väärtusolekuid saab lisada, näiteks väldi, et võib-olla polegi head terminit ja see üks, mis on, see on ka selline, mida väga ei tahaks kasutada või et on vananenud, aga eelistatud tõesti ainult siis, kui on mitu terminit ühes keeles. Nii, ühe termini kasutust soovitan, teise termini kasutust ei soovita. Kuidas ma käitun? Kas lisan ainult selle termini, mida soovitan kasutada? Lisan mõlemad ja ühele päeva väärtusoleku väldi. Või lisan mõlemad ja midagi lisaks ei märgi. Tundub, et siit tuleb ka palju õigeid vastuseid. Just. Et väärtusolekuga saab näidata siis seda, millist ei soovita kasutada, sest et see annab ka kasutajale kasuliku infot, kui ta teab, et mingid terminid ei soovitata kasutada. Eelviimane küsimus. Ingliskeelne termin on access, selle eesti vasted on nii ligipääs kui ka ligi pääsema. Kuidas toimin? Kas koostan ühe mõistekirja? Kuhu lisan siis nii ligipääsu kui ka ligipääsema või siis koostan kaks mõistekirjat. Üks on siis ligipääs ja teine on tegevus ligipääsema kohta. Ja kõik on vastanud.
Koostama peaks tõesti kaks eraldi mõistekirjat, kuna jällegi need tähendused selles mõttes on erinevad, et üks on nimisõna, teine on tegevus. Et neil oleks ka väga keeruline sellist ühtset definitsiooni koostada, et üks on ju ligipääs, on ju mis võimalus pääseda ligi ja teine on tegevus ligipääsema. Et siis neil ei saaks ka ühesugust definitsiooni koostada. Nii et ainult samast sõnaliigist sõnad ühes kirjas koos. Tegevus ja nimisena eraldi kirjatesse. Järgmine küsimus, mis on ühtlasi viimane. Kust otsid abi või õkkileksi kohta on küsimus esimesena? Või kas üldse? Kõik on väga kiiresti vastanud, ilmselt kõige lihtsam küsimus. Ja vaatamile ka võitjad. Kertu esimene ja kohe pärast vist näitab meile veel ka, kes on kroonitud. Ja terminoloogia.ee lehel korduma kipuvad küsimused. Seal tõesti on üsna paljud juhendid ja on ka lahti selgitatud mingeid olukordi. Aga muidugi võib alati kirjutada ka mulle, kui sealt midagi ei leia, mida otsite. Ja vaatame siis nüüd ikkagi lähemalt, kes see siis, kas ta ütleb meile ka, kes võitis. Tundus iga tähes, et Kertut võib õnnitleda. Andrus kolmas, Marina teine, Kertu esimene. Aitäh teile! Tundus, et tõesti võtsite palju kaasa sellest tänasest pikast töötoast. Aitäh teile kõigile! Oleme juba natukene läinud ka üle aja. Nii et tõesti tahan tänada kõiki, kes vastu pidasid nii pikalt ja loodan, et saite kasulike teadmisi ja oskusi ja on täiesti mõistetav, kui esialgu tundub, et mingid asjad lähevad sassi või et seda infot on korraga väga palju, et eks see õppimine võtab ka natuke aega ja ka tänase töötoa video jääb meile alles, et saate alati vaadata. Nii et meie poolt ongi täna kõik, kui teil just ei ole mingeid küsimusi. Ma küsiks võib-olla seda, et tegelikult ma sain siit täna väga palju sellist huvitavat teadmist veel juurde, et ma olen selle tolli termini baasi tegija siit Sisekaitseakadeemiast, et iga termini juurde me ju vist nii esial kõikagi see nagu mitmeaastane töö, et mis see nagu selline kõige selline väiksem kogus seda infot peaks seal olema, et me eelmine aasta ütleme, ma arvan, et me jõudsime nagu panna selle definitsioonis, tegime ingliskeele, siis panime mõned näitelaused, et igale sellele mõistele, mida me siis sisestasime, et tegelikult et sa oleks huvitav terve selline kirjeldus iga kohta teha, et see annaks väga palju juurde, aga vist kui igal terminile teise korraga ka vist ei jõua nii põhjalikult teha. Ja väga hea oleks, kui olekski näiteks Eesti termin, inglise termin ja definitsioon, siis et definitsioon nagu kasutaja vaatest on ka hästi oluline, kes võibolla ei ole valdkonnaga nii hästi kursis. On aru saadav, et kui ei ole kuskil juba mustvalgel kirjas seda definitsiooni, et siis võibolla ongi natuke keerukam selline mõte ja arutelu töö selle definitsiooni välja mõtlemine, et me ei saa nagu öelda otseselt vist midagi, et võt, kui nüüd seda ei ole seal kirjas, et siis on küll väga halvasti, aga lihtsalt kui võimalik, siis ma ütleks, et minimaalselt need võiksid olla küll olemas, et allikad meil olid ka loomulikult seal juures, seda küll. Aga et muidugi, et kui on palju infot mõiste kohta, et siis võiks ikkagi kasutada kõiki need võimalusi ja mõelda, et siis kasutajal on ka tore vaadata, et saab nii palju head infot.
Ma ütleks võib-olla, et valdkond on siiski ka selline, mis ja, võiks ja, seda olla. Ja seda ma tahtsin ka tegelikult öelda. Ja, valdkond, see on suhteliselt oluline. Kuna me läheme sinna poole, et nagu üritada seda valdkondade järgi filtreerimist teha, et siis tõesti see võiks ka olla üks asi, mis on lisatud. Ja, ja sama termini võib olla kasutusel ka erinevates valdkondades, et, et selles vaates ka, et kasutaja jaoks on ta siis ikkagi no selge, et selge kõik need ingliskeelsed vasted ja kõik muu infoga. Ja selge, aitäh! Ja aitäh! Ma ei tea, kas on kuulda. Andrus, kallatusin. Mul on selline küsimus, et mul kaamera kasutusel töötas, see Teams ei ühildu arvutiga. Et ühesõnaga, eelmisel korral ma ei ole praegu hetkel jõudnud veel hakata uurima, kuidas see ekileks toimib. Aga eelmisel korral on olnud sellised juhtumeid, kui ma olen üritanud terminid sisestada, siis ta annab mulle ette need valdkondade nagu default, nii-öelda, et mis võimalused on ja siis tegelikult ta ei lase mul tegelikult uut valdkonda luuagi üldse. Et kas see sellist asja, no, jah, ma vist kuidagi nigerdasin sellest kõrvale, et panin seal natuke mingisuguse teissuguse, noh, ühesõnaga tähemärgi või midagi natukene juurde, aga tõesõnaga sellised juhtumid nagu oli. Ja no see niimoodi saabki niferdada täpselt nagu te tegite, aga noh, põhimõtteliselt, et ega ta ei peagi olema täpselt ideaalselt katuse valdkond, et ta võiks olla nagu kõige sarnasem neist mitmest valdkonnast, et mis ääri veeri sobiks, et miks seal peab valima, ongi see, et kui sõnaveebi minna, siis millisel vahelehel, millega koos ta nagu teie seda kirjat näitab, seda me sealt nagu valimegi seda kirjat koostades. Et siis põhimõtteliselt peaksite valima, et millega koos te tahaksite, et sõnaveebis mingil vahelehel teie seda kirjat siis kuvatakse. Aga jah, seda varianti meil tegelikult ei ole, kuna meil on see ühend sõnastik on just kui nii mahukas ja selline, et siis nagu põhimõtteliselt see on tehtud selle ideega, et midagi sobivat ühend sõnastikus ikka on äkki olemas, et saab nagu siduda sellega selle tähenduse. Ja mul oli teine küsimus veel, siin käis korra selle allikakirje, ütleme selle viite vormistamise kohta ka, et kas see on nüüd praegu standard, mille te olete võtnud kasutusele? Noh, see nii-öelda see autor, eks on ju koma punkt ja kõik see jada, mis seal nagu täpselt tuleb, et ühesõnaga see on nagu see, mis jääb põhimõtteliselt nüüd ka ekileks siis standardiks. Et varem ma saan aru, mis ei olnud päris sellist ühtset normi. Ja me seda nüüd sellel aastal olemegi muutnud, et see allika sisestamise vorm muutus ja siis me pidime võtma nagu mingid lähtealused, et me siis otsustasime selle APA viitamise kasuks. Aga noh, see ei ole nagu muidugi 100% APA viitamine, seal mõned erisused seal tekileks siis tulevad sisse, nagu me täna ka natuke rääkisime, et praeguse seisuga jah, et me oleme ikkagi töötanud selle nimel, et see nüüd jääks selliseks nagu ta on, et meil on mingi süsteem põhimõtteliselt olemas siis. Ja, et selleks me oleme ka koostanud need kõiksugused juhendid, et terminoloogia lehel korduma kippuvate küsimustel, siis on kõiki nende eri tüüpi allikatele viitamise juhendid. Ja noh, kolmas algküsimus sellele on veel see, et kuna näiteks no mina siin nüüdismusikat termini baasiga tegelen, et paljud mõistid ja paljud asjad üldse on nagu Eestis esmakordselt ja edasi, et ühesõnaga teie mõistes praegusel hetkel on aksepteeritav, kui me tegelikult viitame sisuliselt nagu ise endale. Me viitamegi meie enda komissioni nii-öelda sellisele mingisugusele noh, töödokumendile või loendile või mingile asjale. Komissionile võite teha allika kirja viidata komissionil, sest mida see, noh, sest et teie tegelikult ju oletegi valdkonna asjatundjad ja teie oletegi pädevad, noh, ütleme, et eesti keeles see termin võiks olla selline, et nii, et te olete täiesti, ma arvan, jah, selline pädev nagu autoriteet ütlema no, seda. Küsimus on see, et kas selline viitamine on lihtsalt legaalne või no selles mõttes õige teie mõistes, et kui see on õige, siis on väga hea. Et on ka... Ja komissionile igatahes võib viidata. Aitäh. Selle valdkonna teema kohta ütlen veel nii palju ka, et kuna selle enok tõesti ta ei ole täiuslik ja kui sa alati ei õnnestu leida võibolla seda kõige sobivamat alamvaldkonda, siis võib tegelikult viidata valdkonnale ka lihtsalt selle ülem valdkonnaga, et panna selline hästi lai valdkonna märgend, näiteks kas või lihtsalt muusika või midagi sellist, et sellest on ikkagi rohkem abi kui siis, kui see jääb üldse märkimata. No, võin ma veel korra kommenteerida, et äda oligi nagu selles, et ta ei võimaldanud mulle seda muusika valdkonda näiteks panna.
Et andiski mulle ette mingid füüsika ja mingid sellised, aga no tähendab, see on ka nagu mõtetus, et ma panen termini, mis on tegelikult muusika valdkonnas kasutusel, panen nüüd füüsikal. See oli pigem need homonüümid ikkagi seal, ma mul tundub, et oli see. Nagu nigerdama lõpuks need asju, et ma peaks nagu vaatama, et kuidas see süsteem või milline see paindlikus on seal. Rääta praegu neid üksik juhtumid, aga seal tuli ette sellised olukordi. No saab sügisel tegelikult vaadata aga konkreetsemalt, kui meil algavad need konsultatsioonitunnid ja kui ikkagi seal on mingid sellised konkreetsed küsimused, et siis me saame neid arutada ka niimoodi detailsemalt või vaadata neid näiteid näiteks. Ja. Kas kellelgi veel on mingeid küsimusi? Tundub, et vist mitte, nii et ütleme teile suure aitähi ja meie selline ürituste sari nüüd on selleks kevadeks lõppenud, aga salvestised jäävad kõik alles ja muidugi meie ka kuhugi ei kao, et me küll puhkame ka suvel, aga loodetavasti siis selline esimene sissejuhatus vähemalt terminitöös on tehtud ja kes ei ole varem mekileks siis töötanud, et saavad sellega nüüd tasapisi algust teha, et sügisel jätkame jah konsultatsioonitundidega, nagu Marika juba alguses ütles. Nii et, ja minu aitäh. Poolt ka siis ja ilusat suve ja kõike head ja saate nüüd tõesti terminidega algust teha. Aitäh kõigile. Suur tänu. Aitäh.